Tuzan December nili zarhpi zan zong Rungtlang au thawng in kan in don ṭhan hna. Tuzan i Rungtlang au thawng ah caan a kan hmanpiaktu ding hi ZAO Zokhua Area Organization Zokhua piang hruainak in an si i bochan taktakmi kan pale le pastor te le kan aw ṭha hlasa hna nih caan an kan hmanpi lai caah kan i ngaih ngaingai. Siar rak kan bawm u law a dih dongh tiang zoh khawh rak kan zuam law ti kha sawm kan vun in duh hna. Nikhat hnu nikhat in kanmah lei zong sersiam kan vun i tiumi mino tete kan pa nau le nih hot zong ṭuanpian vun kan timh i kan i lawm. Tuzaan hi hruai peng in caan hman si caah tam deuh bia kan vun chim kho lai lo kanmah lei kha a ruah zia nan vun kan thiam lai i peng hruainak in caan a hmangtu ding tu kha caan kan vun pek deuh te hna lai. Tu cu donnak ca dingah ka hin kan hlasa Esther nih hla fungkhat te a vun kan sak piak lai i mah a dih tikah cun Zokhua hruaitu General Secretary simi Pu Pau Lam Piang nih tuzaan i a kan ṭhutpi dingmi theihternak le amah nih siaherh biachimnak kha a rak peh te lai ti kha vun chim ka duh. Esther hlasa ding kan vun sawm ta lai. Ka lawm tuzaan ka sak dingmi ram ro cung nau hniang timi hla si lai. Harnak horkuang i ka nunnak chuahtu Bawipa na dawtnak ka ruah ah ka lung i a phang lo leicung thil in tahchunh khawh si lo sertu dirhmun kaltak in sermi dirhmun kei ca na ding na dawtnak kei ka caah a lian ram ro cung nau hniang aw Zangder nih ka ṭhawng ti hna seh, sifak nih ka rum ti hna seh, kan ca a chuak cang. Teinak petu Bawipa a si, luatnak petu Bawipa a si. Na min kan thangṭhat. Maw Bawipa Khrih chungah minung taksa i na ratnak hi mi cheu nih zum kho lo hna hmanhseh ka aupi lai ka nunnak dih tiang na sem hrim niang teinak in kei ka bawm law ka zaamtak hlah Herod bang vainam he dinnak nih zeihmanh nih a tei kho lo. Zangder nih ka ṭhawng ti hna seh, sifak nih ka rum ti hna seh, kan ca a chuak cang. Teinak petu Bawipa a si, luatnak petu Bawipa a si. Na min kan thangṭhat. Van sunparnak le lianngannak kaltak in van bawi hrin tiang riahrun tong lo in hi lei na vai. Chum lungmang bawi fahniang lo khi bang mun sang in na kawl ahcun na tong lai lo. Pam bawi hrin hniang toidornak nun zia he nau hniang cu riahrun in ka hawk tuah. Zangder nih ka ṭhawng ti hna seh, sifak nih ka rum ti hna seh, kan ca a chuak cang. Daihnak petu Bawipa a si, luatnak petu Bawipa a si. Na min kan thangṭhat. Zangder nih ka ṭhawng ti hna seh, sifak nih ka rum ti hna seh, kan ca a chuak cang. Daihnak petu Bawipa a si, luatnak petu Bawipa a si. Na min kan thangṭhat. Na min kan thangṭhat. Hello. Kan i lawm. Atu cu tuan deuh ah ka vun chim cang bantuk khan ka hin Zokhua area kan secretary nih tuzaan i a kan telpimi theihternak le amah nih a siaherhmi biachimnak caan si lai. Amah nih vun chim hlan te chim ta ka duhmi cu Pu Pau Lian Piang hi Hakha CDF Sport Team North America i OB kan chungtel a si. Zokhua area aiawhtu a si. Tuzaan i hi bantukin Zokhua area hruaitu kan pale an rak ṭhut khawhnak zong hi amah nih a hun tawlrelmi, amah nih a hun kan bawmhmi si ti kha vun chim tak ka duh. Kaa lawm. Siseh, U Bawi, kaa lawm. E, a hmasa bik ah caan ṭha a kan petu kan Pathian a min thiangṭhat in um ko seh. E, atu bantukin Rungtlang Authawng a rak ngaimi mipi nan dihlak cungah kan i lawm i cun nunthap in kan Chin miphun caah a kan dirkaptu CDF CNA nan cung zongah upatnak sang bik kan in pek hna timi te zong kha van chim ka duh. Cun kan min van chim hlan ah Rungtlang Authawng tawlreltu upa nan cungah le cun a tlangtlatu kan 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 upa te nan cungah kan i lawm i hmailei zongah nan retheih nan thapat vialnak vialte hi Pathian nih in theihpiak chin hna seh kan miphun ca in hmang chin ko hna seh timi kha van chim ka duh fawn. Cun atu zan zongah Rungtlang Authawng ah bochanmi kan pa le cun kan far le Zokhua peng aiawh in a rak ṭhumi nan dihlak cung zongah North America Zokhua peng aiawh in lawmhnak bia kan chim i nan caan nan pekmi hi kan miphun nan dawt i nan langhternak a si bantukin upatnak kan in pek fawn hna timi kha van chim ka duh i i theihternak a hmasa bik ah ka van tuah lai i nan min ka van chim tikah khan zaangfah tein kan pastor te nan si kan pa le kan far le nan si nan kut te rak kan thlir piak ko law nan min te kha aa ṭial ko cang bu ah a pakhatnak ah Reverend Dr. Chan Chum Hai ka lawm Reverend Dr. Chan Chum Hai hi Vailau ZAO kan i ṭhithruainak ah kan vice chairman si, kan advisor pakhat zong si timi kha van chim ka duh. Cun a pahnihnak ah Reverend Kap Lian Thang, Reverend Kap Lian Thang ese a cungah kan i lawm i kan i bochan tukmi kan pa pakhat a si. Cun a pathumnak ah Reverend Chan Hnin Htui, Bik Bik pa ti zong auh khawh a si. Bik Bik pa cungah tampi kan i lawm. Cun a palinak ah Pu Za Hnin Hrawng Vun sese tampi kan i lawm. Pu Za Hnin hi kan EC chungtel pakhat a si lawng si loin kan hnu in kan hmai in a kan hruai i a kan dirkap zungzalmi kan u pakhat a si. Kan miphun caah a ti khawh tawk thazaang a chuah pengmi le cun aa zuam zungzalmi kan u pakhat zong a si fawn. Cun a doknak a palinak ah kan ZAO chairman Pu Paul Tluang Peng siseh Pu Paul Tluang Peng Helen pa tiah auh khawh a si. Helen pa hi atu North America Zokhua peng i kan chairman a kan ṭuan piak liomi a si timi kha van chim ka duh i cun atu zan ah kan far le pahnih an caan te tlak te ah a kan tenh piak i an cung zongah kan i lawm i pakhatnak ah Pi Lal Than Mawi siseh Mamawi tampi kan i lawm. A pahnihnak ah Lydia Zingbawi Cer Lydia Zingbawi Cer si tampi kan i lawm i kan far le nan cung zongah tampi kan i lawm timi kha van chim ta ka duh i mah vial cu theihternak kan tuah khawh mi siseh law cun U Bawi nih caan a van peh lai tiah a van ka pek ti khan keimah a hmasa bik a hmasa lio ah khan cun intro cu na kan tuah te lai ti atu kha biachim a van ka fial i chim ding ah zeidah ka chim a ṭhat lai tiah ka ruah ka ruah i chim awk zong ka thei hlei lo. E a donghnak ah ka chim te lai i kan pastor te nih hin an chimmi vialte kaa rinh te lai ka ti nain miphun Chin miphun fa ka si ve caah Chin miphun ka dawtnak tlang khat tein ka van chim lai. Mah cucu ka siaherh bia cu van si seh law. E, Chin fa Chin fa a simi paoh nih cun Chin ram hi kan dawt ding a si ko. Cun kan Chin ram a ngan a fahnak hi a sau cang i kan Chin ram hi a ngan hi fahter ti hna hlah usih timi hi pumpak pakhat cio nih kan thinlung ah um sehlaw cun kan Chin miphun dothlennak ca le zalennak kan hmuhnak ah hin minung pakhat ṭuan lawng a za lo i pahnih ṭuan zong a za lo kan dihlak in Chin fa Chin miphun a simi paoh nih Chin miphun Chin ram zalennak kan hmuhnak hnga ding caah cun kan ṭuan khawh tawk cio kan dihlak kan ṭuan ding a si timi te kha mipi nan dihlak sinah sawm le cun chim ka van duhmi si. Cun a pahnihnak ah vawlei thil sining kan kal tikah zultu um bantukin hruaitu an um. I hruaitu hruaitu ṭha hna zong nih zultu hna nan hruainak ah lung zei kan ti lai hruaitu ṭha dingin kan zuampiak law cuti cun kan ram kan miphun kan sersiamnak ca le cun nan dirkamhnak ca hin hruaitu ṭha si hi zeitik hmanh ah rak kan philhpiak hlah law nangmah pumpak pakhat i hlawknak lawng si loin kan miphun ca kan miphun nih nuhrin covo tiang kan Chin miphun nih atu bantukin kan harnak kan ton lio ah hin hruaitu a kan hruaitu kan pale hna hruaitu ṭha hna nih dinfelnak in kan hruai hram u cun lungsau in kan hruai hram u timi kha hruaitu ṭha hna sinah biacah ka duh i cun zultu zultu zong hi hruaitu ṭha nih an kan hruai bantukin kannih zong zultu ṭha kan si a herh ve. Cu bantuk cun hruaitu nih an kan hruai bantukin zultu zong nih lungdong loin an kan hruaimi cungah ni nikhat ah teinak ṭhantar kan hmuh hrimhrim te ko lai timi lungsaunak he hruaitu hna an thinlung le an thazaang le an ruahnak an fimnak hi zultu pakhat cio zong nih hin lung lung awṭawm lo tein le cun lung dongh lo tein zultu hna zong nih hin kan Chin miphun dihlak zong nih kan zul kan hruaitu ṭha hna hi zulh i zuam zungzal rih ko hna usih timi kha van chim ka duh i kei cu zei kan ti lai politics zong a theimi le a thiammi zong ka si lo natein keimah ka pumpak ka nunnak ahcun Chin fa ka si, Chin miphun ka si ve. I atu bantukin ram kan ram caah kan ti khawh tawk a um ahcun zeitik paoh ah ready peng ka si ve timi te zong khi keimah pumpak zong khi keimah ka thinlung put a si. Zeicah si cun Chin Chin miphun kan si tikah Chin ram ca hmanh ah a ṭuan a duh lomi a minung kan si cun aho nih dah kan Chin ram ca hin a ṭuan lai timi kha pumpak pakhat cio zong nih ruat ve usih law timi te kha van sawm kan duh hna i Chin fa atu a hmasat deuh ah ka chim bantuk khan Chin Chin fa kan si ahcun Chin miphun caah kan ṭuan a herh. Teinak kan hmuh hlan tiang lungrual in Chin fa aa timi papaoh nih lungrual in kan ṭan kan hi a herh zungzal timi te kha keimah pumpak in van sawm kan duh ve hna i cu bantuk cun atu zan i Rungtlang au thawng ai Hakha CDF dirkamhnak caah Hakha peng a simi minung papaoh nih kan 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 Hakha peng hi nangmah keimah nih kan ṭuan lo le kan tuah lo ahcun aho nih dah an ṭuan an tuah lai timi thinlung hi kan dihlak ngei u silaw kan Hakha kan Hakha peng kan Chinram kan Lairam hi nangmah keimah kut cungah rian nganpi kan ngei timi hi zeitik hmanh ah kan ram nih zalennak a hmuh hlan chung papaoh lungsau tein cun a lungrual tein i ram dawtnak miphun tlaihchannak thinlung he kan ngeih khawh i lungrual tein hmai ah kan kal khawhnak ding ca hin nangmah le keimah hi biapi bik kan si timi te kha kan dihlak nih ruat zungzal u selaw timi te kha keimah pumpak nih nan sinah sawmnak le siaherhnak te kha van share le van thanh kan duh ve hna. Nan cungah tampi ka lawm. Kan i lawm tuk. Caan um si le cu a vun kan peh piak ṭhan te lai, biahalnak zong kan vun sersiam ṭhan te lai. Atu cu mai media zing sinin hlasaknak kan vun ngai ta rih lai, hla kan vun ngai ta lai. Tu bantukin hlasa kho dingin caanṭha ka hmuh ve caah nan cung ka lunglawmhnak tampi ka ngei timi kha hmasa van chim ka duh. Hmasa bik ah ka van sak hnga dingmi cu Christmas caan sung timi hla te kha si lai. Liamcia caan kha ka ngai ṭhan tawn e, cabuai khat ah nuam tein sunghno na thlum chuan rawl dum ṭi lio caan kha mithlam ah hung cuang ṭhan tawn e, Christmas ni sung kan phan cang ka ngai tuk e innchungkhar tling lio kha atu ahcun zan hung dong khoi ah hen an si dih le au len zongah au kho si ti rua lo. Sihmanhsehlaw Bawi Jesuh Khrih hi lei cungah a chan cu. Hello. Sicun tu caan cun Pu Siang update ding na ngeihmi hna um maw? Update ding um cun update vun kam pe ta law. Siseh ta vun pek lai um diam. Amasi bik ah tuzan i kan zohmi live kan zoh ṭhanmi nan cungah lawmhnak keimah zong chim lo kum kho lo. Chim lo khan cun leiba tampi ne ka ruah. Cun a pahnihnak ah Hakha CDF 2021 April hrawng kan rak dir i mah lio hin sport tu tlawm tuk lawng kan rak nei i keimah hna cu ka ti keimah ka rak i telnak hi CDF ralkap pawl ngapi hmanh an nei lo le phet to le ngapi an me awk ah kan kawl piak hna timi bia nih hin ni tiang hi hika in supporter bantukin ka vun caan thainak a si. An rak har ngai i tete cu kan rak dir na tein hi na cun mi tampi nih support na kan bawm na kan pek mi cu kan lawm tuk timi te vun chim ka duh. Kan zapi kan ṭan caan hin tiang kan kal khawh mi si. Cun tuzing zong khan Malaysia lei nen ka chawnh i Malaysia i Malaysia zeikan CDF supporter an hruaitu pa he thlakhat ah Malaysia khi khitluk Malaysia ram har mi nih khan thlakhat ah hin Malaysia ringgit in thongkul nak tang he an ṭum bal lo. Okay, mah tluk cun an hmuh chun te phaisa kuli an ṭuanmi le kheng an ṭuanmi ti le construction an ṭuanmi te phaisa in kan bawmh hna ee timi te kha vun ka chawn i zeitin ka lawm tuk han te a ka thinlung khi phun dang tein um i CDF kan ralkap hna nan ṭanh hna ning le nan dawt hna ning kha tuzan ah kan zohmi nan zapi cungah lawmhnak vun chim ka duh. Tuzan ah tu bantukin Zokhua peng kan unau hna nih tlang kan aa piak tikah tuzan i phaisa rak rawngmi hna kha nan min kan vun chim lai i tunai zong khan pakhat te kha cu kan comment zong ka vun ṭial i Pu Zan Hnin Hrawngvun khua nih dollar 100 a rak rawn kan i lawm kut vun beng piak usih. Minung panga te si ca khan vun beng ta ko kut beng te tal cu tha pe hna usih cun hika in a kan topi mi Zokhua peng i kan hruaitu simi Pu Paul Tluang Peng ani zanhnih bar rawn ca kan i lawm tuk. Hruaitu kan si kan mitku vui lo meeting kan tuah pin ah dollar zong kha hlei bak in vun kan khin piak za kan i lawm tuk mu chim ka vun duh cun Tincung Sazul tiah rak ti Pu le tlangval kha a hmai le aa ṭial lo ca khan aa ṭial ning te ka vun chim ko lai dollar 100 rak rawn kan i lawm tuk. Cun a Sang Lian Zokhua Farrawn min in dollar 100 rak rawn kan i lawm tuk. Cun Ralṭhio Tinam khua nih dollar 40 na rak rawn ca kan i lawm tuk. Cun a rak rawng rih ding pawl zong kan chimh hna. A tlawm tuk timi um lo. Kuan pakhat khi te kan chimh hna lai. Tuzan ah kuan pakhat a man khi ka chim ko lai. Fangli hrawng si. Dollar fangli nih. Tahchunhnak ah tu ah kan unau Ralṭhio nih 40 a rawn tikah kuan pahra bak cawk piak hna. Kuan kan herh tuk timi kha chim lengmang mi si ca khan fanghra fangkul a tlawm timi hrimhrim lo Christmas lai si kan hnu zong ka chim cang. Thilri a kik cang angki lum puan lum zalh piak kan tim cuahmah hna ca khan a vun in he rih ko timi ti kha a karlak te ka vun tenh duhmi si ka lawm boy. Seh, Pu Siang kan i lawm, phaisa rak kan rawn piaktu nan cungah kan i lawm. Atu cu Reverend Kap Lian Thang sin in biachimnak kan hun ngaihnak caan si lai. Amah nih siaherhmi vun kan chimhnak caan si lai. Hmasabik ah lawmhnak tampi ka ngei. Caan ṭha caan sunglawi kan petu kan Pathian zong a min thangṭhat si ko seh. Amen. Uh, Rungtlang au thawng nih hin vei hnih thum nan ka sawm na tein kan telpi khawh bal hna lo i nan hmai cu kan khop ruam hna lo atu tan te hi ka van tel khawh si ko. A ka sawmtu hong i tel ve ko tiah a ka titu ZAO pa pawl zong upatnak ka pek hna. Ka caan ka zan te si caah hin ka van manh caan te si ko. Ka van tel khawh ve ti te kha van chim ta ka duh. Hi tu caan i chim awk hi kei hi rualremnak kong deuh hi rak chim te ko an ka ti. Mah cucu rualremnak kong he pehtlai tein caan tlawmpal te van chim ta ka duh i nan ka sawmmi kha kaa tel khawh tuk bal lo caah khan ka bia tlawmpal te van sau sual si le na ka ngaihthiam lai ti te kha van chim ta ka duh tlawm khawh chung ka zuam lai. Laimi nih nihin ah hin ṭha tein uktu ṭha ram ṭha kanmah tein kan dir khawh lonak hi lungrualnak kan rak ngeih lo caah a si rua ti ka thinlung a um i tahchunhnak ah Laimi, Mizo, Bawm, Naga, Asuchin, Chakma, Mirung hei ti bantuk, Kuki Thado hei ti bantuk vialte khi i fon a si lo. Million pahnih pathum pali hmanh kan phan men lai ti ka ruah. Khekhe kan pu le kan pa ṭha tein lungrualnak unity timi an rak ngeih khawh lo caah hin ram zong kan rak ngei lo. Cucu vong si selaw a tawinak tein i ram an rak kan then lai zong ah hin Mizo khi India ram ah a rak um ciami an rak si. Mah ah khin America sorry England nih ram an van lak dih tikah ram an kan then tikah khin bawm pawl khi Bangladesh an tel. Ah cunin Mizo khi India na tel ve kan nih Laimi hi hika lei kan tel tikah khi zong ah khin eh kan nih hi cu aa then ding kan tha lo i hiti te hin kan ruah piak ko u tiah lungrual tein rak te hna sehlaw ram khat ah kan rak cang kho ko hnga ti hi keimah ruah in ka ruat tawn. Sihmanhsehlaw hihi kan va si ko cang i mi tlawmte Chin aa timi hi kan tlawmte. Cu hmanh ahcun kan theih bantuk tein kan i ṭhen hmal ning hi a fak ngaingai. E, mah cu ṭhennak cu teinak hmuhnak cu si lo i lungrual te um hi teinak hmuhnak lam cu a si caah cu unity kong he pehtlai cun tlawmpal tein van chim tak ka duh i why is unity important for us? Zei ruang ah dah lungrualnak hi kan ca biapi? What is the meaning? Zeidah a sullam si? Ti te kha von zoh tak ka duh i Mirang le phungthluk an ngeihmi cu United we stand, divided we fall an ti. Lungrual ti kan um sian kan dir kho ko lai i kan i then hma la si ahcun kan tlu ril dih ko lai, kan tlu ko lai. Cucu phungthluk ah kanmah nak mifim deuh nih an rak ngeih cangmi si. Kanmah lawng kan dir ahcun midang nih fawi te an kan khiah khawh, an kan nam khawh, an kan dum khawh i an kan tei khawh i an kan thah khawh. Kan sining vialte kha an hloh khawh dih. Sihmanhsehlaw mun khat te a fek tein kan dir i kan ṭhut-ṭi lungrual te kan um ti si ahcun midang nih an duh paoh in an kan tawng tham ngam lo ti cu kan sining zohchun in a langmi si. Lungrualnak nih ralṭhatnak, ṭhawnnak le thazaang nganpi hi a chuahpi. Cucu Mirang zong nih an zumhmi si. Unity gives us courage, power and strength. Ṭhawnnak kan pek. Thazaang kan pek i ralṭhatnak kan pek. Kan ral nih an ṭih bikmi cu hriamnam he si ve ko nain an ṭih bik taktakmi cu an lung an i rual sual lai ti hi a si. Technique phun phun an hmang i lungrual lonak ding caah khan an kan ṭhen hmal tampi in. They try to break our unity. Lam tampi an zuam. He an zuam. Hi cu an i zuamnak kha Laimi hi mi cheukhat cu kan i zumh sual tawn i kan kalpi sual tawn. Khati kha a tam deuh van chim sual ahcun khatiang lai kha an kan venak kha si ko sehla. Cu unity nih cun kha bantuk lawnglawng kha a kan pe lo i kan ram, kan miphun survival an ti va i Mirang nih cun hmailei ah ṭha te a va kal khawhnak ding caah khin unity timi nih hin a kalpi. Unity not only gives strength but it is also important for our survival. Kan Lai phun miphun pawl kan va nun khawh thliahmah nak ding caah Laimi hmaan tein a va kal khawhnak ding caah a biapi taktakmi cu lungrualnak a si. Lungrualnak kan timi cu kanmah minung lawng hmanh si loin saram hmanh nan ngei. Hmunkhat tiah rian an ṭuanṭi hna. Zoh u law Chindeih nih sa a seh lai ah khin amah lawng cu a si kho bak lo. Pahnih pathum nih strategy ṭha tein an suai i an i dum hnu ah rawl an ei kho. An i zuam. Hi cucaah kan nunnak ding caah Laimi kan nunnak ding caah a kan hrawktu ding thil cu zeitik hmanh ah letkhan ding si lo. Never allow any negative influence to break our unity. Zei bantuk thennak ding bia an chim hmanh ah letkhan ding kha a si lo i lungrual te kal kha kan rian bik a si. Kan ral nih hrawh le then kha an i zuam. Zeicahtiah annih an hngalhmi cu lungrual te an dir a si ahcun kan ti kho hna lai lo ti kha si. They understand the importance of united stand, divided we fall. Mah kha an theih. Cucaah lungrual te dir hi teinak kan hmuhnak ding cu si. Cun Mirang nih an timi cu unity is very fragile an ti. Fragile timi cu kehkuai a fawimi, rawh a fawi tukmi si unity timi hi. Lungrualnak ah keh a fawi tuk, kuai a fawi tuk. Cucaah it must be handled with care. Tha khulu khuataw a thlang a chak a cung a tang tha te ruat duak zau tein kan unity kha handle tuah hau kan tlaih thiam hau. Cucaah khuata lei in kanmah CDF an si zongah hika lei kan si zongah khuazei paoh i um mi hruaitu deuhdeuh a simi kha zeitindah kan lungrualnak kan helden lai timi cu kan handle lai timi cu fak taktak in ruah kan hau. Cucaah hmailei kan kal khawhnak ding caah hin le kan fale kan nau hna ro bantuk i kan roh khawh dingmi hna thil ṭha bik tiah ka ruahmi cu open minded attitude timi si. Lungthin kau pin on ne cu bantuk ziaza kan ngeih keimah ka ti thengmi keimah ka duhnak keimah ka chimmi hman ti si lo khan lungthin kau taktak i ngaih i hmai ah kal kha ka saduhthah cu si. Cucaah a tanglei te hin lungrualnak hi zei pawl dah a herh zeicah dah a herh timi pawl kha van chim ta ka duh. Lungrualnak cu kan miphun saupi a nunnak ding caah unity is need for survival. Lungrualnak nih kan cungah a tlung dingmi chiatkhatnak vialte chung khan a kan khamh. Chiatkhatnak tampi ko lai. Midang nih i an rak tuah dingmi kan lung kan rual lo i kan cungah rak tlung dingmi chiatnak vialte chung ah kan khamh. Cucaah kan caah thil ṭhalo a tuah zungzalmi a tuah cuahmah tu le a tuah rih laimi hna kha lungrualnak lawnglawng kan tei hna lai. Lungrualnak nih luatnak freedom taktak kha a kan phorh lai. Tahchunhnak pakhat te lak ka duhmi cu uh, vampire bat an timi vampire palak pawl khi pakhat le pakhat kha sharing an tuah ti si. An rawl lah khin zan khat te ah hin teaspoon full thi an din lo cah a thi mi an sin ni hnih thum an nung kho lo ti si. Mah cu thi an ngah khawhnak ding caah cun pakhat nih a kawl hawl mi te a va hmuh sual mi kha sharing an tuah i an nun kha an peh thliahmah ti si. Cun dolphin saram chungah nga pakhat pakhat nih hma a hmuh tikah leng bak ah leng ah an chuahpi he an thlop a ṭha an ti hnuah an luhpi ṭhan ti si. Cucaah cu bantuk hna saram hmanh nih lungrualnak ṭha tein an ngeih i an i thlop an i bul si ahcun kannih hi lungrual te kan um a si ahcun kan nung lai, kan survive ko lai. Lai miphun hi kan nung ko lai ti te kha van chim ka duh e. A pahnihnak ah unity helps to grow. Thanchonak ding ca unity nih a kan bawmh. Nothing can grow alone. Kanmah lawng an pumpak kan thancho ti um lo. Keimah nih ka tuah khawh ti kha ngah lo. Zei thil hmanh amah lawng na ṭhangcho kho lo. Company kan zoh si zongah, ram pakhat kan zoh si zongah, khua pakhat kan zoh si zongah, pakhat lawng an ṭhan kho chung um lo. Cucaah cun ṭhancho taktak na duh si, hmailei deuh ah saupi kal hna usih ti kan duh si ahcun hmunkhat te ah hin kar hlan ti hi biapi taktak mi si. Pathumnak ah to ti den so selaw. Unity works in wonder. Khuaruahhar taktak kan lungrualnak nih hin rian a ṭuan. Tuni cun unity gives freedom. Luatnak kan pek. Unity makes us win. Teinak zong a kan pek. Cucaah kanmah pumpak tein cun ruahhmai pakhat bantuk te hi kan si. Sihmanhsehlaw kan van i fonh tikah cun oxygen rili bantuk kan si. Mirang phungthluk ah ummi cu a little drop of rain make a great oxygen ti si. Ruahhmai fa tete nih khin rili nganpi kha an sermi si ti si. Cacun keimah nih ka tuah khawhmi thil na tuah khawh lomi kha um ko lai i na tuah khawh lomi thil ka tuah khawhmi zong kha um ko lai. Cu hna cu kan van fan tikah thil lian ngan taktak le teinak kha kan chuahpi. I can do something which you cannot. And you can do something I can't. But together we can do great things. Thil lian nganpi kha kan chuahpi kho ti kha van chim ka duh e. Palinak le donghnak ah cu lungrualnak unity gives courage ralṭhatnak kan pek. Tahchunhnak ah kan lung kan rual lo i a dangdang ka si cun thil hmaan lo hmanh kha doh awk a fawi te lo. Thil hmaan lo ti kan hngalh ko zongah khan kanmah lawng khan kan doh ngam lo. Asinain a van kan dirkamhtu kan hnulei ah an that ahcun hi thil hmaan lo hi thil hmaan lo si tiah kan sawh ngam. Chim duhmi cu mah lawng tein cun kan ṭhawng bak lo. Kan ral zong chia. Thil hmaan lo zong kan doh ngam lo. Cucaah cu ral ṭhatnak kan petu cu hi kan rualremnak hi a si. Zeicahtiah na thinlung nih na hnu in dirkamhtu ka ngei ti kha theih caan na ralṭha. Thil ṭhalo kha ralṭha ti kan doh ngam. Nihin ni tiang kan doh ngamnak zong cu cucu si. Nangmah lawng cun a hmaan lomi na hngalh ko zongah na doh ngam lai lo. Cu kan ralṭhatnak cu dothlennak caah kan hman ding a si. Dothlennak caah kan hman ding a si. Mikip nih thlen an duh cio nain thlengtu si cu an duh theng lo. Hmaisuang a dir cu an ngam lo. Sihmanhsehlaw nihin ah kan nau le hmaisuang a dirmi paralṭha zeidah an thi an pek cang, an nunnak an pek cang no. Cucaah kanmah zong hi thlengtu dirhmun ah dir ve tu a si. Thlennak kong ruah le chim kha chikkhat te cu edin ta rih usih law a thlengtu dirhmun tu kha kan ti khawhnak lam cio tein i tel hna usih. Hika lei ummi nih phaisa kan tuah kanmah tein kan tuah khawh lomi kha phaisa tein thazaang tein chuah ve hna usih law cu chungah cun kal ve tu usih. Nihin ni tiang dothlennak ca kan pek ko nain kan pawngkam a ummi minung hi pia khat hmanh a chuah bal rih lomi ka theihmi an tampi. Cucaah kanmah le kan ti khawhnak cu tein lungrual in i dirkamh i hmai ah kal caan a cu cang. Kan si khawhnak lam cio tein thlengtu si cio cang hna usih. Be the change and help each other. Support each other and get freedom. Mah kha tu hin ah hin ruah kan duhmi hna si. United we stand, divided we fall. Lungkhat ten ṭang ko hna usih te kha saunan te van chim ka duhmi si. Pathian nih ṭhami ma cun ṭanpi hram seh. Ka lawm tuk. Kan i lawm tuk. Maya kan pastor pawl hi cu kum thong hnih le kum 20 kum thum ah hin voi hnih cio ma nan ciah te lai, voi thum cio dah makha kanmah nih chim hmasa hau lo tu khan nanmah tu nih khan keimah tikah kaa manh lai tiah schedule nan rak kan pek cia chung hau te lai ti kha tu ka vun chim cia deuh. Kan i lawm tuk. Si cun tu cu Yang Yang nih hla phung khat in vun kan sak piak ta ve seh law Yang Yang sin hla kan vun ngai ta lai. Okay, ka lawm. Keimah kaa timh ning ahcun Christmas thla ka rak i tim i zingzing he khan kan i ceih i a poi lo. Ramhla tu ka rak sa le i kan kil kan kilven lai timi ka si lai. Kan cuan zawn ah e kan ṭap tawn i chuahsempi hna. kan ruang tawn u. Hokum nih kan hla hla seh thluachuah cia kan ram. Sianginn min maw fing kan hla kan kilven lai. Ka lawm tuk. Kan i lawm tuk tha kho tuk. Yang hi secret a ngeihmi te um rih chim awk ṭha rih lomi si a hnu ah a ṭha chin thluahmah lai ti kha chimnak kan Tu cu Reverend Chan Hnin Thuai sinin biachimnak kan vun ngaihnak caan si lai i a luan ciami caan zongah khan Lalpi pa he one man show in bia a rak kan chim piakmi si cang. Sinain tu ah hin tuan dawh an vun chimmi rualremnak pakhat le pakhat nawlngaihnak i upatnak timi an hun langhternak ah tuzaan ah hin kan pastor te pathum bak nih an hun kan telpi kan i lawm tuk ti kha vun nolh ṭhan kan duh ko. Hmailei zong ah tuan deuh kan chim cia bantuk annih cu ready an si peng ko lai an hmurka an theih ṭhan te ko lai. Cucaah cun tuzaan ah hin amah nih a rem a ṭha timi a siaherhmi a vun kan chimnak caan a si lai. Pastor Reverend Chan Hin Thuai kan vun sawm. Siseh, tampi ka lawm. A pakhatnak ah a ti bantukin caan ṭha ka hmuh caan Pathian cungah ka lawm i nan dihlak cungah hleitein retheih aa khitmi a kan tlangtlatu nan dihlak cungah ka lawm taktak ti kha chim ka duh ko. Kan hnulei kha keimah pilawng keimah le bia a khaltu ka Canada lei amin ka van philh cu. U si biak lian. Oh, maka kan mah pahnih pilawng cu kan ruah kan biaruah thaw ngai maka kha. Kan pahnih lawng kha si ko tuzan hi kan van tam ngai tuzan bantuk si ahhin cun zan tin te zong ka ngap lai ti phun khin um cang tu hi nan mui ka van hmuh cio hna tikah hin keimah zong ka tha tho. Cun a rak kan zohtu kan miphun hawi zong thazaang tampi an la ṭheo lai tiah ka ruah i hihi zong hi kan lung a rualnak a si tiah ka ruah i lunglawmhnak kha van chim ka duh. Cun a dang bia ka chim hlan ah khan kan ralkap pawl le kan ram a ummi kan miphun vialte hika hmun te hin Merry Christmas nan cungah daihnak um ko seh ti te kha van chim ka van duhmi si. Ram ṭha kan um ko, inn le lo ṭha kan um, motor kan i cit, rawl thawthaw kan ei tiah kan ti ko nain kan ram kan chuahkehnak, kan laihritannak zeitik hmanh ah kan philh lo i zeitik hmanh zong kan philh lai lo. Cucu a ruang cu kan chuahkehnak, kan thawhkehnak a si. Laitlang lo in kei hi ka um lo, Lairam lo kei hi a um hrim khi ka um ding si lo i Laitlang um ruang te hin tuzan bantukin bia ka chim khawhnak ka si caah khin ka lung zong hmui. Cun a uar zong ka uar, Laifa ka simi zong khi ka uar tuk ti zong kha van chim ka duhmi si. Tuzan ah hin kei hi chim ka duhmi cu lungrualnak ti kha siakap dih ṭha tukin a van chim i ka van ngaih khin ziah thawngṭha ma a kan chimh hnga ti ka van ruah caan khi um eh thawngṭha kan ngai lo te ka van ti caan khi um ṭhan i a kan chimhmi kha a ṭha tuk tiah ka ruat. Kei ka chim duhmi cu luatnak freedom kong he a si lai. Zeitluk in dah luatnak hi a biapit, zeitluk in dah a man a fah timi lei khi tiu tlawmpal te chim ka duhmi a si. Kan hnulei keimah lawng bia ka chim lio zong ka chim cangmi cu ka lung ṭha lomi te pakhat cu atu i tuzan i hi bantuk bia kan chimmi hla kan sakmi pawl hi a cheukhat kan ralkap hna ca cu a donghnak an theih a si kho ti hi ka zumh hrimhrim. A ruang cu zeitik ah dah an thih lai ti hi kanmah zong nih kan thei lo, anmah zong nih an thei lai lo i ka lung ṭha lomi tu cu tuzan caan i kan bia hna kan hla hna a donghnak an theih hnga dingmi hi a si. Sihmanhsehlaw ral kan tuk lio si caah hmai ah pah chih tu kha kan hau. Mah cucu a ruang cu luatnak tiah timi hi a laka hmuh khawhmi thil a rak si lo i luatnak kong ah hin cun US ah hin an tuanbia ka zoh tikah ral hi tam lak te an rak tu tawn, an rak tu cang i England in an rak i ṭhial i US ah hin minung zeimawzat kha an rak i ṭhial i sau nawn tin um hnu khan England nih khan an rak uk peng hna. England nih khan tax kha an pekter hna tikah mah kha an duh lo i American pawl nih khan England pawl ralkap pawl an thlahmi kha an rak doh hna nak khan nih cu Revolution War ti si ko mah cu lio ah cun biatak tein an rak i tu i a ngaingai cun mah cu American pawl cu anmah an chuahkehnak ram hmanh khi si lo nih cu an rak pemnak ram khi si. Kan nih atu kan kilven hau te kan timi cu kan pu le kan pa chan in kanmah ram bak a si, kan laihri kan i tannak a si, kan paw a kan cawmtu fangvei facang ba kawhra a kan chuah a kan cawmtu kan ram bak si tikah annih le kannih hi cu tahchunh awk hmanh khi kan tlak lo. Kannih cu kan ram, annih cu an rak pemnak ram chom te khi si. Cu bu te ahcun mi uk nih an mi nih rak uk kha a duh bakin an duh lo tikah an rak doh hna i annih cu atu kanmah ve bantuk hin ralkap zong cu ṭha ṭhin an rak ngeih lo tikah an i khawm chom, meithal hna an i ser chom ve, pakhat le pakhat kha kha kan doh hau ti pawl kha an van i tlang ta kha nu lawng khan an van doh mi te khi a si. Mah cu ahcun an rak doh lio zongah hin uh, Patrick Henry timi pa nih a rak chim ti an kan timi ca zong an tial tawn lengmang mi cu Mirang holh a ti, "Give me liberty or give me death." Uh, luatnak maw nan ka pek lai, uh, nan ka thah lai dah ti khi si ko. Ka luat lo ding si ahcun ka that ko u ti khi a chim duhmi si. A ruang cu kan luat ṭung lo ahcun sal bantukin nun khi nun santlai lo ti kha a chim duhmi si. Mah cu te cu ralkap uh, British ralkap pawl a rak doh hna nak ah hin a rak chimmi bia te si. Cu zong cu tuzan caan ah hin uh, ral a doh cuahmah mi hna, meithal aa tlaihmi nan si zongah, a hnu le a dirpi mi hna kan si zongah luatnak maw kan i thim lai, vai kan nunnak dah nan lak lai ti kan lungput hi siseh ti hi kei cu ka duh vai tuzan ca zongah hin chim ka duh ko. Uh, Zokhua hin kei hi ka ṭhang i Zokhua ka rak um lio ah ka tlangval cang. Mah cu cun ralkap pawl, Kawl ralkap pawl kha an rak tlung i Zokhua khan an rak riak i uh, kan ihnak khan khan ka it ko i zinglei pathum pali khin si rua kan inn ah cun an ra an duh paoh khin an lut i hna an cheh ning meithal cu an bei cio i hna an cheh ning le an duh paoh kan inn ah an ṭum an kai i an um ning ka zoh tikah khin ka rak celh lo tuk i ka lung US ka phak hlan zong khi bantuk khi a duh bak lomi a celh bak lomi ka si. Meithal thalpak zun khat te kan ngei i mi hna pali ka kap hna hnga ma ti bak khi ka lungthin ah chuak ko. Ka ka na zun khat te lawng ka tikah an keimah tu hi an ka thah sual lai ti kha ka phang ve kha ruak tu khan ah um ko seh te ka thin ka rak i ṭhum i ka van langhter duhmi te cu US ah hin atu hi inn chungah ka um i palek zong an si ah cozah lei in si zong an ra hnga i keimah nih nawl ka pek hna lo ahcun hi ka inn chungah an lut kho lo. Mah cucu nawl ngeihnak te kan timi cu si. Atu ka van chimmi Kawlram kan inn kha van tuak la a zei nawl ngeihnak lak le lak hmasa bia cu um hlah. An duh ko an lut an chuak ko. Atu zong khin nan inn cio ah khin Kawl ralkap nih kan rak lut ta lai hi a ngah maw ti an in ti hna lo. Innka an kan bauh piak lai, an duh paoh an tuah ko lai, an duh paoh an fir ko lai, an duhmi paoh an lak ko lai. Mah cucu zei ruangah dah si kan ti meithal an i tlaih caah mah cu meithal an i tlaihmi nih khan zei paoh a tuah khawh dih tiah an ruah. Mah cu meithal an i bochan ruang khan an duh paoh an kan tuah ngamnak khi a si. Mah cu caah cun mah cu bantuk i nawlngeihnak zeihmanh a ngei lomi dirhmun kan phak taktak sualnak hnga lo ding ah hin atu kan ralkap pawl hi CDF an si, CNF an si, a dangdang a dohtu vialte hi mah hi te hi kan pang bantuk te khi an si tiah ka ruat. Uh, kan hnulei summer ah khan ka si program in London ah kan kal i mah cu kan kalnak ahcun uh, museum ah an kan kal. Mah cu museum cu Second World War lio ah Winston Churchill nih uh, vai ah a rak hruai hna nak te khi si. Cuka hmun ah a rak chim te an timi cu nanmah hna ralkap ruangah hin champion kan si tiah ti. We are still champions because of you tiah ti. An ralkap pawl kha lawmhnak bia a rak chimmi khi a si. Mah cucu a ruang cu ralkap pawl an ralkap pawl nih khan German pawl kha rak doh hna hlah sehlaw atu cu German sal ah kan tang cang hnga a chim duhmi te a si. Cucaah cun tuzan caan zongah hin kan ralkap hna nanmah hi um hlah u law kan ralkap hna um hna hlah sehlaw Kawl ralkap pawl nih an duh paoh in tuah hnga dingmi, an duh paoh in thah, an duh paoh in nawn, an duh paoh in tlaihhrem, an duh paoh in an lungchung ummi paoh khin an kan tuah hnga dingmi te khi si. Pang a kan chonpiaktu pakhat te mi cu pang cu kan ralkap pawl hi nan si. Cucaah cun kan ralkap tiah ka chim tikah khin ka uang tuk ka chim khawhmi khi kan ralkap tiah ka ti tikah khin ka ruh le ka thlik tiang zong ka tha nuam ka tha tho i kaan uar tuk hna. A ruang cu nanmah nih hin nunnak thap in rian ṭuan hlah u law kan nih kan miphun caah cun kan ruahchannak cu kha ni kha a dih bak khi si. Nan nunnak nan thapmi A cheukhat cun nan nunnak zong nan kan liam tak cu atu ka chimmi vancung khua lawng nan theih lai kan i lawm. Nan nunnak nan pekmi cungah kan i lawm. Nan nunnak nan pekmi zeitik hmanh ah vawlei cung a hmunh chung paoh cu kan philh ve lai lo. Nan nunnak nan pek ruangah hin atu bantukin a do khomi atu bantukin dirhmun a ngei kho vemi kan simi hi nan i pumpeknak a si ti kha kan ralkap hna cung zong khan van chim ka duhmi si. Cucaah cun mah cu luatnak tiah kan timi cu tluk a biapimi American pawl zong nih nunnak tampi pek in an rak kilven vemi cu kanmah zong nih kan kilven ve hrim hrim a hau ti hi ka van chap duhmi te cu a si. Nathan Hale timi hi nih hin bia a rak chim ve. Amah zong cu Mirang pawl, British pawl a rak dohmi a si. American spy a si. Mah cu pa nih cu a rak timi cu ka nunnak ah hin kaa ngaihchihmi pakhat te um i tiah a ti. I regret I have one life to give to my country te. Ka nunnak kaa ngaihchihmi siseh ti ka duh tukmi pakhat te cu ka ram ca nunnak pakhat te lawng pek awk ka ngaihmi hi a si ee tiah a ti. Mah cucu khua a ruahter ngaingaimi raltuknak, raldohnak, dothlennak bia pakhat a si. Mah cu pa nih a tim cun nunnak hi tampi ngei ning law, thi ning law, nung ṭhan ning law, thi ning law, nung ṭhan ning law, cu ka nunnak a nung ṭhanmi paohpaoh cu zeizat a si zong ah hin ka ram ca ka pek hnga ti khi a chim duh bakmi te ka si. Tuzaan caan ah nunnak thapin kan miphun le kan ram a kilvengtu hna nan nunnak nan thapmi hi a cheukhat minung tampi cu ka thih zongah tho ṭhan kho ning law hi rian te ka ṭuan ko lai tiah fek tein tak tein aa tlaihmi nan um hrimhrim lai tiah ka zumh. Nanmah ruangah tu bantukin hmaihngal ngai tein Chin miphun kan si, ralhrang kan doh tiah kan chim ngamnak nanmah ruang bak a si caah hin nan cungah hin lawmh lo awk hi a ṭha hrim hrim lo. Cun tuzan caan zongah hin ralkap pawl kan ralkap pawl lawng hi si loin mipi zong hi thazaang pek kan duh ko hna mi cu kan ralkap pawl nih khuasik lakah fikfa lakah an nunnak an thap i kuan lakah ei awk din awk zong ṭha ṭhing a luah an thap lio ah hin an hnulei in kan si khawh tawk te kan ṭan awk hi cu kan rian ngan bik bak a si awk si ti ka zumhmi a si. American pawl an tuanbia ka zoh tikah ka van rel ve tikah hin a tampi ka nan zong um lai nain an nunnak an pekmi te phunthum phunli phun nga te van chim ka duh. Pakhatnak cu an rak doh hmasa bikmi ral hi atu ka chimmi British pawl an rak si cu an rak doh hna nak cun thong 60 leng an thi. Mah cucun First World War kha a vung cang i anmah ram ah si lo nain democracy timi luatnak timi kha mipi an ruah caah continent dangpi ah ral an va tu cu ahcun ting thum leng an thi. A voi hnihnak ralpi ah khan American a thimi hi minung a million in an si ti si. Mah cu leng ah cun Korean ral kha an dohpi hna cu ahcun ting khat le a cheu dengmang an thi. Vietnam ral an va tu ṭhan i ting hnih an thi. Mah cu vialte an nunnak an pekmi khi DC lei kan kal ah khin kan hmuhmi cu an thlan hi kal ah hin motor in kan kal ah hin a dong cawk lo khi a si. Mah cu vialte nih an nunnak an pek ruangah atu the United States of America te kan ti lengmang mi vawlei cungah a ṭhawng bikmi, a ṭha bikmi, a rum bikmi te kan timi khi cu pawl hna nih an nunnak an pek ruang bak ah cun si. Luatnak timi freedom timi hi it's not free te an timi hi annih an chim tikah cun chim sawn an chim lo. An minung hna a million million an pek ruangah atu bantuk vawlei cungah a luatmi ram an simi khi a si. Cuacun kanmah zong nih kan nunnak kan pek mi hi a phu maw ti khi khua ka ruat tawn. Kan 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 ral kan kan paral ṭha hna a kan thih ta ke tiah ca an van chuah ti hi a phu maw ti hi an thih paoh te khin ka ruat zungzal ko. A phi ka chuah lengmang mi cu a phu ko ti hi a si. Pakhat an thih zongah phu ko, pahnih an thih zongah phu ko. A ngaingai ti cu kan dihlak pi hmanh khi ralhrang dohnak kan Laimi cu ee pakhat hmanh an tang ti lo ee tiah vun ti hna seh. Zei ruangah ti cun ralhrang an dohnak ah an nunnak a thi dih tiah kan ti hna seh a phu bak tiah ka ruh ka zumh ṭhiamṭhiam mi si. Luatnak tiah kan timi hi kan nunnak kan ngaihchiah kan thazaang pek ah a phu bak mi si. A ruang cu mah cu luatnak tiah timi cu Pathian nih a kan pekmi a kan serka te a kan pekmi luatnak si. Mah cu Pathian nih a kan pekmi kha atu ralhrang hna nih an duh paoh an kan chuh an duh paoh an kan tuh an kan velhmi khi Pathian nih a kan ser hnawhchanmi a si hrimhrim lo. Pathian nih a kan ser hnawhchan cu luat tein ummi a bah duhnak zulh kha si. Atu kan sining zoh tikah hin mah cu lei kap ah luatnak lei kap ah kan pat khawhnak lam te um i ralhrang nih an duh paoh in sal ah an kan tuahnak lam kha ve mu cu pahnih cu aa tong i a karlak ah kan ralkap hna hi a kan dirpiaktu nan si caah kan i lawm tuk hringhran. Luatnak hi a lak a si hrimhrim lo. A luan cia zongah kan miphun kan nunnak kan pek cang. A tangmi zongah hin uh, ngaih cu chia ko sinan kan pek rih hau ko lai. Kan pek rih hau ko lai i nunnak a thap cuahmah mi nan um ve bantukin ngaihchiah chawva in voikhat cu ahcun ka thawh cang kan khua tinak ka thawh cang ti a za hrimhrim lo. A za hrim hrim lo tampi in thawh rih ko usih i zuam ṭawmal rih ko usih ti te kha luatnak zeitluk in dah biapi timi te kha ka chim khawh tawk te siseh law cu vial cu siseh law a lunglawmhnak tampi ka ngei. Kan i lawm tuk sir Tui. Uh, atu kha check mi set vun ka kuat i pa siang he kan i that that lo cu ka thei lo. Uh, ka hin kan rianṭuan hawi OB team Uni Siang Mang nih khan Ka hawile Zokhua peng hruaitu dirkamhnak ca dollar 50 rak send tiah a vun ka kuat i Vuni Siang Mang cungah kan i lawm. Tuan deuh kha chim ka vun i palh deuh sual kho men. OB le EC ti kha ka vun palh deuh kho men van ka ruat thiam law. Vuni Siang Mang kha OB si, U Pau Lam Lian Piang hi EC si anmah pahnih tawlrelnak in tuzan caan i hika hmun ah kan hruaitu te Zokhua peng hruainak nih an hun kan ṭhut piakmi hi si ti te kha vun chim ta ka duh. Pu Siang update tu awk na ngeihmi um cun vun kan tuah piak ta law. Siseh kan i lawm tuk. Rang nawn in kan vun tuah le chim biachim ding zong kha vun tam pa ca kan ti. Kan i lawm tuk hna. Mah belte cu intro vun peknak lei kha tlawmpal te kha vun tan pa hau i tu tiang ah a sang in siseh a peng in siseh hi bantuk tein biachim pah khan ti pekchanhnak lei kha thazaang kha biatak te kan vun chuah hna i atu tiang ah top a sarih mi cu khuathar sang hin si sang khat hin thong riat le sarih an chuah i tuzan ah Zokhua peng pawl kha kan lai vun i che ta u law Atu nai sia chan a chim bantukin te a ṭhami tlik zuamnak tiah ka ti tawn i keimah nih cun tlangtar bantukin Paul chimmi kha ka van lak i tukum hi atu hi December thla si cang ca khan te tukum caah cun a hnu bik kan i peknak bantuk zong cang sala Zokhua peng pawl kha thazaang van chuah hnik tu tiah kan sawm hna. E tunai sia chan chim bantuk khan pengtlang zan nan thawh khua zan nan thawh ko na tin tuzan zong van hne rih u timi te kha van chim ka duh i um, Reverend Kap Thang kha voi khat nak biachim ka theih se tha taktak se unity kha bantuk nan ma zo kha peng hin ma bantuk pastor nan nei cha se la ka te meeting kan tuah hin zo kha lei upa pan lungput a tha tuk i ka khuaruahhar nai labang cu upa zapi tonnak kan nei kan mah zo khua zeitik hmanh ah Hakha CDF in ṭhenṭhek le chuah mah tin zeitin te lai mah dang tin chuah e zeitin te lai CDF dang der ti bantuk maw dang dang ma kan ti mi sim lo mun khat te kan phone peng ko la tiah kan ti an lungput te hrim ka ruah hin te. Na na mio pu siang. Sia kap tang bantuk cawnpiaknak ṭha ṭha pastor ṭha nan neih ṭheo lai tiah ka ruah peng tang zong ka bantuk kha lungput kha kan herh ngaimi si timi te kha vun chim ka duh. Kan i lawm. Freedom a man fa ning sia chan in vun chim kan i lawm tak tak si. I um atu tiang a pe mi nan cazin hi minung pakul nan si minung pakul nan si tu cu ka vun rel lai i Phaisa kha biapi bak dothlennak ah very cost te easy comes easy goes an te fawi tein tuk nga lo Laimi phiat lai kan duh tuk nga lo ral tuk lo phaisa zakhat hrawng thawi ral te kan duh nga lo mi se a tlawm bik ah thong li thong nga thong hra kan thawh hau ma ca khan tuzan thomi nan cung ka lawm i nan min belte kha phaisa nan rak thawhmi lawmhnak a voi ni cu kan nolh piak hna lai rang nawn tein ka kal lai timi te kha a dih tik tu ah khan kan zapi phone kan bank te hna lai timi te kha vun chim ka duh mi si ka lawm. Zabawi Nawl Zabawi Nawl Bualtak nih dollar 100 cun hika i rak ṭhu ve mi atu nai zong bia chim i secretary simi Phau Lam Piang nih khan 300 Phau Lam Piang nih 300 Kimu restaurant tiah ṭial chih ka vun cawng ta lai Indiana mi hrimhrim cu restaurant nang rak ei hlah ka ti cang kha Indiana ka phak fatin te cun mah an dawr he pan lo kum lo an rawl restaurant tha taktak mi si dollar 300 rak kan hlut kan i lawm. Cun Thangcung Tinam 40 Thangcung Tinam ne 40 cun Chanoi Thang 100 Chanoi Thang 100 CCN ani hi tuzan khan cu hlan kha zeikan talai Facebook in kan ni share kan tuah ca khan technical lei problem nei ca khan sau te a tlam vun tling le tu zan cun CCN zong biatak te kan share than lai kan share piak than lai. Rungtlang thong kan dir ka te kan bawm peng mi si chan chan cung kan lawm. Phaisa he atu le tu he a rak rong mi si timi zong kha vun chim cung kan lawm. Cun Mang Awi Vantlang khua 150, Mang Awi Vantlang khua 150. Cun Lydia Cer, Lydia Zingbawi Cer, Lydia Zingbawi Cer ne Bualtak dollar 100. Cun Bawi Lian Thawng Bualtak, Bawi Lian Thawng Bualtak ne dollar 100. Cun Ngunkap Bualtak, Ngunkap Bualtak dollar 100. Cun Dawt Cung Tinam 150, Dawt Cung Tinam 150. Cun Van Tha Cung Nani tiah ṭial chih Van Tha Cung le Bualtak ṭhiamṭhiam dollar 150. Bualtak le Tinam a vun tam ngai hi khua dang min ka hmu sasai lo he vun tang deuh riu. Tinam le Bualtak lawng te na tlai tu he khua dang ka vun tang o. James Ceu Bik dollar 200, James Ceu Bik dollar 200. Cun Reverend hika hin kan pa simi kan u simi Kap Thang nih biachimnak lawng si loin phaisa he dollar 100 kan telpi cungah kan i lawm. Cun Ni Thang Siakhel Hrawngvun dollar 60, Ni Thang Siakhel Hrawngvun dollar 60. Cun Thla Chum Vantlang te Thla Chum Vantlang nih dollar 50. Kan hnulei tan ah hin vantlang hi tam te tak an rak i tel. Tuzan zong kha rak i tel rih tiah kan som hna ti khudang dang ti zong kha tlik zuamnak ka vun ti dai thlan ngah lo mi si ma ca cu kan tang ti rih ko hna lai timi te kha karlak vun chim ka duh. Ka lawm. Kan zapin kut vun bengh piak tau se font nin siseh Pu Bawi. Kan lawm taktak. Mitu vialte Pathian nih thluachuah pe chin ko hna seh. Tu cu hlasaknak ka vun ngai lai i Pi Lal Than Mawi kan vun sawm ta lai. Na aw te khan ong lo rih kha. Chin miphun kan dirhmun hi ruah ah hin lung a leng tawn i hi sarel bang nihin ni mi kut tang ah rian kan ṭuan. Siseh na lungdong hin hlah, kan biak Pathian sin tu ah khukbil thlaza cam cio usih, zeizong ngeitu Pathian kan sawm lai. Kan miphun kan ram caah harsatnak kan tuar caan zongah lungkam loin kan dir ṭi lai, lungkhat tein kan ṭuan lai. Suttung bang kan dir ṭi lai, kan miphun kan ram caah cun thi ah thi nun ah nun tiin lungṭhul loin hmai kan nor chin lai. Na lungdong hlah Chin miphun, na tuahmi rian cung cio ah hin fel tein ṭuan ko u. Bawipa nih kan umpi lai, kan miphun kan ram caah hin lungkhat tein kan ṭangṭi lai. Zeizong ngeitu Pathian kan sawm lai. Nihin kan tonmi ruah ah ngaih a chia mitthli lawng a luang. Seino ṭhangthar mi tampi cu nunthap tiang in rian an ṭuan. Sunghno run in chuahtak in miphun le ram dawt ruangah semnak khua hmanh kir ti lo in leidai tang ah ciangmi an tam cang. Na lungtong hlah Chin miphun na tuahmi rian cung cio ah dinfel tein ṭuan ko u. Bawipa nih kan umpi lai, kan miphun kan ram caah hin hmunkhat tein kan ṭangṭi lai. Zeizong ngeitu Pathian kan sawm lai. Chin miphun kan dirhmun hi ruah ah hin ngaih a chia tawn e. Nupa ngei lo, unau ngei lo, mi ramdang ah kan riangvai. Siseh na lungdong hin hlah, kan ram ṭhanchonak ding ah dinfel tein kan ṭangṭi lai, zeizong ngeitu Pathian kan sawm lai. Nan lungdong hlah Chin miphun, na tuahmi rian cung cio ah hin dinfel tein ṭuan ko u. Bawipa nih kan umpi lai, kan miphun kan ram caah hin lungkhat tein kan ṭangṭi lai, zeizong ngeitu Pathian kan sawm lai. Zeizong ngeitu Pathian kan sawm lai. Kan i lawm tuk. Atu kha Pu Siang kha update tuah lio ah khan Hakha khuathar tlangval James ka si Zokhua peng ka si lo Hakha khuathar bak in Zokhua peng ka dirkamh hna kha an ti tu kha nungak hlasa pawl nih a lung an ton pah si ṭheo lai ani zong tlangval bak si ti kha van chim tak ka duh James kan i lawm tuk. Atu cu Pu Za Hnin sinin bia kan hun ngaihnak caan si ta rih lai. Pu Za Hnin kan hun sawm lai. Lunglawmhnak tampi ka nei i a hmaisa bik ah Swiss December nan zapi te kan Bawipa Jesuh Khrih nih a kan phorhmi daihnak, lawmhnak, hnangamnak nan cung cio ah um ko seh timi kha hmaisa chim ka duhmi si. Cun ramchung a ummi kan ralkap an si ah kan miphun hawi nan si ah Bawipa daihnak nan cungah um cio ko seh timi kha van chim ka duh fawnmi si. Cun a pahnihnak ah van chim ka duh ṭhanmi cu hi bantuk hin in kannih Zokhua peng Rungtlang au thawng ah aa ṭhut ve awk le caan hman ve awk in program a kan suaipiaktu North America Hakha, Hakha peng CDF Supporting Committee nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. A kan ṭhihruaitu nan cungah lawmhnak tampi kan ngei timi kha a a hmaisa ah a van chim ka duhmi si. Cun tuzan caan ah hin Pathian nih nan zapi te hi bantuk hin in a kan ṭhihruaitu Hakha peng CDF caah heh tiah kum hnih dengmang chung a kan ṭhihruaitu kan nau le kan u le nan sinah lawmhnak tampi kan ngeih i hlasaknak in a kan bawmtu a kan thazaang a kan petu kan nau le kan fal le cung zongah lunglawmhnak chim kan duhmi si. Pathian nih nan rianṭuannak ah thluachuah can pe ko hna seh. Tuzan zan caan zongah hlathiang in hlathar in Pathian thangṭhatnak hlathiang in thazaang kan petu kan fal le kan nau le nan cung zongah lawmhnak tampi kan ngei timi kha van chim ka duhmi si. Kei cu politic lei le vei kha ka chim theng lai lo, a chim zong ka chim kho lai lo caah phundang deuh ka chim lai. Thazaang peknak le lawmhnak deuh kha ka van chim lai i cuti cun kei ka caan kha si lai. I hi bantuk hin in Zokhua peng kan fanau hna nih Zokhua peng nih Rungtlang authawng ah caan kan hman piak ve hna seh tiah nan rak kan ti tikah hin kei hi Zokhua peng ṭhithruainak chungah OC zong ka si lo nain i a kan ṭhithruaitu kan peng i ṭhithruainak lei in a kan ṭhihruaitu kan u kan pa kan nau le hna nih kan i rak kan telpi ve ko tiah an ka sawm caah an cungah lawmhnak tampi ka ngei timi zong kha van chim ka duh i Pathian nih kan peng an ṭhithruainak le hiti hinin an kan kutṭitnak ah lamhruai hna selaw kan pengtlang a dirkaptu ah Pathian nih umpi ko hna seh timi kha chim ka duhmi si. Kei hi pastor zong ka si lo, zei zong ka si lo, i fimnak thiamnak zong a ngeimi ka si lo nain hi bantuk hin kan u kan nau rak kan ra telpi ve an ti tikah hin zeidah ka chim hnga tiah ka ti nain a zei si paoh ah ka al pah hna nain a zei si paoh ah a macati al cu ṭha lai lo i an thin te ah ka va ṭhut ve mi kha an thazaang tal si hnga ra tiah ka rak ṭhutmi si i an cungah lawmhnak tampi ka ngei timi kha kan peng sin zongah von chim tak ka duhmi si. I a hmaisa ah lunglawmhnak van chim ka duhmi cu hi bantuk hin a kan ṭhihruaitu i Hakha CDF Supporting Committee North America a kan ṭhihruaitu kan nau le nan si zongah kan u le nan si zongah nan sinah lawmhnak tampi kan ngaih timi kha a hmaisa chim ka duhmi si. Nan rianṭuan ning a hram thok in nan tlang au ning nan kan kut tit ning nan kan ṭhithruai ning ka hmuh tikah hin ka thazaang tuk nan si. I a hram thok ah khan cun i thazaang a der ngaimi a lo nain duhsa tein nan van kan ṭhithruai nan van kan kut tit heh tiah nan van kan aupi i atu ah cun a ngan ngaimi ah a van i chuah i A bik in ka lunglawmhnak cu nan rianṭuannak chungah ka lung aa lawm bikmi cu phaisa nan hmanmi phaisa cazin he tiah nan kan sinpiah phaisa luhnak chuahnak heh tiah nan kan sinpiah khawhmi heh tiah thelphai tukin tangka tlaitu hmat pakhat lawng si lo pahnih pathum bak in khati khan nan kan tawlrel piakmi kan tenghnu meeting nan kan auhnak ah ṭha tein nan kan sinpiah nan kan chip khawhmi cungah lunglawmhnak tampi kan ngeih. Cun i council lei si zongah budget nan an suai ning budget he tiah i bawm in nan suai ning kan hmuh tikah hin kan lung a tho tuk. Khani khan thazaang kan pek tuk. Rianṭuan timi cu tangka kha a bik in tangka i kan thangchiat lo kha a biapi bik mi si. Felfai tein kan um kha a biapi taktak mi si. Kan teng hnu nan kan sawm zongah tlawmpal ka chim cang kha. I hiti te kan rianṭuan i felfai te rian kan ṭuan mi nih hin bia kan chim lo hmanh ah kan tuah kan ser mi nih khan thazaang a kan pek i hi hi kan thazaang taktak a si nan si timi kha chim ka duhmi si cun Hakha CDF Council lei a kan ṭhithruaitu nan sin hrimhrim ah lunglawmhnak tampi kan ngeih. Me Senthang Zokhua ti i mehi hi Halkha peng cu kan si ko caah cucaah hmailei zong ah thleidannak um lo tein lungrual tein a ṭangmi lungrual tein kal a hlangmi kan si hna kha a biapi ngaingaimi si. E pakhat van chim ka duhmi cu hi report nan tuahmi cazin chung i report nan tuahmi ka hmuh tikah ka lung a lop biknak pakhat cu Halkha khuachung a sangkip khua sami Halkha a bikin Hakha chung kan ti ko lai cu mehe nih tha nan chuah ding nan cawl cak ning kan hmuh tik hin kan lung si tuk. I Halkha i a peng i khuate cun a dang tlang zong nih kan in an kan zoh chun awk ah kha kha biapi tuk mi si. A cawlcang bikmi cu Halkha khuachung Halkha nan si tikah hi hi a si awk bak si tiah ka ruahmi si. Cucaah cun kan hmai a kalmi a minpi Halkha nan si. Kan Chinram ah khualipi bik kan bochan bikmi min ngeitu bik Halkha si bantukin kan ra ṭhithruainak zong ah hmailei kan i ṭhithruainak zong ah hi hi zoh dawh tein kaan nan kan hlanpi mi le dawh le rem tein atu tiang nan kan kalpi mi in thazaang kan pek tuk. Peng dang tlang dang nih zohchun awk tlak tein atu bantuk tein a dok tiang a kal khomi Halkha CDF Council le Halkha le a peng le Halkha CDF Sporting Committee kan si awk he biapi ngai ngai tiah ka hmuh mi si. Nan rianṭuannak cungah ramchung ramleng Hakha CDF kong he pehtlai in rian a ṭuantu nan dihlak cungah ka lung aa lawm tuk, an lung aa lawm tuk kan teng hnu i nan kan auh i meeting kan van tuah hnu hrimhrim khan cun kan lung a tho tuk. Pathian nih thluachuahnak in pe hna seh law kan ralkap vialte zong kan Chin ralkap vialte siseh CDF vialte nan dihlak Pathian nih in umpi hna seh, in humhim hna seh i nanmah kha kan in bochanmi hna si. Kan pastor te nih an chim cang. Cu bantuk cunun nanmah nan um ruangah hin hi bantuk hin kan ṭhut ve ngamnak si. Santlai lo zong nih kan si kho tawk in kan kan in dirkap peng hna. Nan nan thawng kan theih tikah kan sia rem lo he zeitin in dah kan kan dirkap lai hna. Halkha CDF CNF kan Chin ralkap zeitin in dah teinak an hmuhnak lam si lai ti hi mifim lo a fim tuk lo mi zong nih mi sawsawh zong nih cuti cun kan um kan ṭhutnak zongah khua ruat pengmi kan si hna timi kha van chim le lunglawmhnak tlawmpal van pe ka duhmi si. Sangkip in heh tiah nan ṭan nan lakmi heh tiah nan dirmi kan hmuh tikah hin Hakha khuachung Halkha a bikin khuasami upat hmaizahnak kan in pek hna. Khuate lei zong nih heh tiah kan in nilkap lai hna. Atu ah thawhbur nan kan tukmi zong a khua a khua cio in heh tiah kan si kho tawk kan ṭan liopi si. Heh tiah a tlamtlinnak kan i zuam liopi si ko timi zong kha van chim tak ka duhmi si. Cucaah cun hmailei kan kal hlannak ah hin atu nakin a ṭhawngmi, atu nakin lungrual tein kal hlangmi, atu nakin ai dawmi, atu nakin ai remmi kan si hna kha a biapi tukmi si. Halkha cu Chinram ah khualipi a si bantuk in peng dang tlang dang nih zohmi i ṭhithruainak zongah a zei lei paoh te ah makha kha i zohchunmi kan si caah tuanbia dawh a ṭialtu, tuanbia ṭha a ṭialtu ral kan tuknak zongah a simi a situ zohchun awk tlak kan si awk kha a biapi ngaingaimi si caah hmailei zongah a kan ṭhihruaitu ramchung ramleng Pathian nih fimnak thiamnak in pe hna sehlaw a khua kip nih kan in dirkap ko hna dakaw nan ralchia hrimhrim hlah u kan si kho tawk in kan in dirkap peng ko lai hna timi kha tuzan caan caan hin a tawinak in a van chim ka duhmi si lawmhnak tampi ka ngei. Kan i lawm kho tuk tu he comment pek kan duh tuk natin caan kan vun ngaih pah rih caah kan vun pe duh rih lo kan vun len ta rih ko lai. A sui nih update a vun kan tuah piak ta lai tu he a sui sin ah tlang vai tam nawn ru dawh se a sui update vui ding kan vun sawm ta rih lai. Se, tuzaan zongah bantuk in Zokhua peng kan pa le kan pastor ṭhaṭha kan u le nih tu bantuk in Rungtlang au thawng ah na rak kan telpi i bantuk thazaang peknak zong tampi na kan chim. Kan i lawm tuk hringhran i khuaza ram kip ah kan zohtu mipi vialte hna zong atu a tlai hnu pi vun si cang kan te tu zong ah viewer tampi kan nei rih. Tu tiang zong na kan zoh chawva peknak zong in thazaang na kan pek caah kan i lawm tuk hringhran. Hika zong hin usiang si ah cun kan pastor te an si ah chawva zeitluk in dah a biapit i ral kan teinak ding caah nun thap in hmai ah kalmi kan ralkap pawl bawmhnak ah siseh zeitluk in dah chawva a biapi timi kha an rak chim cang ko i ka zawn hin tampi nan ngeih chun chawva zong in nan rak chuah a chuah cangmi nan cung zong kan i lawm tuk i a chuah rih lomi zong kha thazaang chuahpi ding in khan kan rak in sawm hna. I atu ah khan ka zawn hin update ding minung pakua ka rak ngei i an zapi te an min le cun a zat kha ka rak chim lai i ka dih hnu ah khan kan zapi tein an cung i lunglawmhnak langhternak caah khan kan kut benghnak in lunglawmhnak kha kan rak langhter te hna lai. I a hmasa bik ah Ramhei Bualtak zakhat, Ramhei Bualtak zakhat, cun a pahnihnak ah Cung Lian nih ZAO upa le CDF Hakha caah zakhat, Cung Lian sinin zakhat, cun Ngun Sui Tinam in 50, Ngun Sui Tinam in 50, cun Salai Lian Bik Thawng Hmaikhah khua in zakhat, Salai Lian Bik Thawng Hmaikhah zakhat. Cun hika zawn hin The Cause of Freedom a kan chimtu Reverend Chan Hin Thui te sin in khan CDF ralkap Christmas laksawng ca khan zahnih kan hmu. Reverend Chan Hin Thui zahnih. Cun Biak Cin Thawng, Biak Cin Thawng Tinam khua in khan 150. Cun Biak Cin Thawng Tinam 150, Vanro Cung Zokhua zakhat, Vanro Cung Zokhua zakhat, cun Nohsung bik ah hnu bik ah Thlabawi Malsawm khua in zakhat, Thlabawi Malsawm khua in zakhat. Petu nan zapi te cungah kan i lawm tuk hringhran. Si cu kan lunglawmhnak langhternak khan kan zapi tein pei beng ti hna usih. Asi kan i lawm. Atu cu Mai Lydia Zing hla sa ding in kan vun sawm ṭhan lai. Hla a vun sak lai ah a sia herhmi te zong chim a duhmi um si vun chim ta ve lai. Caan nan vun ka pek ṭhan ca lunglawmhnak tampi ka ngei timi kha vun chim ṭhan ka duh. Ka hin kan pale le kan pastor te an tampi ko e. Mah lak e keimah bia vun chim kha cu ka hmual pho sual hna la ti hna he ka vun phang pah e. Hla lei tu khan ka vun kal lak ko lei e. Ka vun sak hnga dingmi ka cu Peter Thangtu RO timi kha ka vun sak lai. Next time you order Domino's, you could be in for a shock. Introducing Domino's new electric delivery vehicles. Ka Bible thiang nih thlarau ngei lomi cu Pathian fa an si lai lo tiin a ti. Kan ram le kan miphun ning in cu thlarau cu kan herh. Pentecost ni thlarau thiang in kan pe ko. Jerusalem zan ṭim khno ti a khuami Peter changtu aro kan ram ah hong khuang ṭhan ko law thlarau ṭhatnak kan pe kan ram hi thlarau thianghlim nang an hel ko. Kanan khua ti ṭhinnak ah khuaruah har na langhter santlai lo ti kha misual cu an sia santlai lo mi hna nunnak hi khuaruah har in kan a thlummi thlarau mitsur zu si ding i Jerusalem zan dim khamawdi a khuami Peter thangtu kan ram ah hung khuang ṭhan ko le thlarau ṭhatnak kan pe kan. thianghlim nang an herh. Cungah tual in dam lomi Israel miphun ding an damnak Moses dai rul aw kan ram ah Satan cu hma in dam lomi nunnak damnak caah a thar in hung kil ṭhan law kan damter ko. Jerusalem zan ding khamodi a khuang i Peter changtu alo kan ram ah hung khuang ṭhan ko le thlarau ṭhannak kan pe kan ram hi thlarau thianghlim nang an hel ko kan ram hi thlarau thianghlim nang an hel ko. Lunglawmhnak tampi ka ngei. Kan lawm tuk. Ṭha tuk, ṭha tuk. Biachimnak in kan vun peh lai i tucu Reverend Dr. San Chum Hai kan vun sawm ta rih lai. Hello, siseh. Ka lawm tuzan zongah biachimnak caan ṭha nan vun ka pek caah hika hin CDF Hakha Sporting Team of North America nan cungah lawmhnak tampi ka ngei. Ningazan le zarhpazan hi Zoom in ca ka chim i tuzan hi class ka ngeih lo zan si kaw ka rak ṭhu kho i zan dang zongah ṭhutpi dingin nan rak ka chimh tawn nain ka rak i tel kho lo vun ka ngaithiam u. Ningazan zarhpi zan hi ca ka chim lengmang caah khan pei ka van i tel khawh lonak si ti kha nawlnak van chim hmasa ka van duh. Cun a pahnihnak ah a khua cio in nan rak thawh lai nan kan timi khan kannih hi khuahme te kan si caah kan ṭang i zahan zan bak kha kan i lim. Zahan zan bak kha kan i lim i atu hi nan sin zongah a rauh hlan ah an rak phak phak khawh ding kha hruaitu nih an van tawlrel ciahmah si i langhter ka duhmi cu kan rak ṭang hrimhrim cio ko. Hei, khoika zawn deuh hin dah kan kal lai, khoika zawn deuh hin dah kan tan lai ti lawng kha zoh kan rak zohtu a si timi te kha van langhter ka duhmi a si i ZAO Zokhua Area Organization of North America zong hi kan ṭang ngaingai. Heh tiah ca kan ṭial, heh tiah kan au. Vei, hika zawn i kan ṭan lo siat zeitin a si khawh lai timi lungput a ngeimi hrimhrim kan rak si ve ko i a khua hrimhrim zong in tu hi kan ṭan cuahmah liomi a um hrimhrim mi zong te kha van langhter ka duhmi a si. Tuzan ah hin tuzan tiang a kan hruaitu nan cungah kan i lawm tuk. Vuikhat vuihnih i hnek hi a fawi. Caan sau pe hi a hau. Rian hi a thok fawi, a pehzulh a hau. Suak lak ka ṭuan a hau chinchin. Tuzan ah hin tuzan tiang a kan hruaitu nan zapi cungah hin upatnak zong kan von in pek hna, upatnak pek zong kan duh hna. Nan zapi cungah hin lawmhnak zong kan ngei. Tuzan tiang nan kan kalpi khawhmi hi zei kan ti lai, dawtnak taktak nan lungthin chungah a um caah si hi a fian caah nan cungah kan i lawm tuk, upatnak zong kan in pek hna. Pum a rak pe cangmi, nunnak a pe cangmi kan ralkap nan cung zongah kan i lawm tuk i upatnak sang bik kan in pek hna. Atu ramtang ah um cuahmah i ti hal rawl ṭam in siseh khuasik lakah ral a kan dohpiak cuahmah mi kan ralkap vialte nan cung zongah upatnak kan in pek hna. Kan i lawm tuk ti kha lunglawmhnak von chim ka duhmi a si. Tuzan i biachim ding kaa tinhmi hi kan tei lai maw timi ka chim lai. Kan tei lai maw timi hi atu le tu te an chim lengmang mi kan chim lengmang mi a si cang caah kan tei lai maw timi hi tuzan ah chim ka duhmi cu a si. Kan tei lai maw timi he aa pehtlai in pathum ah thil pathum cungah aa hngat. Mah cu pathum zawn cu a ṭha tein kan pian i hika zawn bak ah hin kan dir khawh a si ahcun kan tei lai timi te hi chim ka duhmi a si. A pakhatnak ah money phaisa cungah aa hngat. Phaisa kan thawh khawh bak i phaisa lei a ṭhawn bak ahcun kan tei lai timi cu a fiang. A ruang zeidah si ti si ahcun phaisa hi zei kan ti lai ṭhawnnak a ngeimi si. Money is powerful. Mu zeitluk pa hme te zong zeitluk nu hme te zong a rum a si ahcun a kalnak hmun poah ah ṭhutdan an pek. Mi nih an zoh. A ruang zeidah si ti si ahcun a ngeihmi phaisa ruangah mah khakha powerful person ah a cang. Cucaah cun minung kan timi hi power a kan ngeihtertu hi ṭhawnnak kan ngeihtertu hi phaisa a si bak ko ti hi cu al awk a ṭha bak lomi a si. Kan khua le kan ram cio zoh hmanh u, kan peng le kan sang cio zong ah zoh hmanh u. Phaisa a ngeimi hna minung pawl kha zeitluk in dah an bia a man i zeitluk in dah an bia hmual a ngeih timi kha nan hmuhmi nan tonmi a um cio tuk cang. Kha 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 ka nolh len ti lai lo. A ruang zeidah si? Kha an ngeihmi nih khan dakaw power a ngeihter hna i ṭhawnnak a ngeihter ko hna cu. A cheu ahcun Khrihfabu chung hmanh ah a si. Phaisa ngei deuhmi cu aa pumh khawh set lo hmanh ah chat chairman hna a ngah pah ko cu. A ruang zei si kan ti si ahcun a ngeihmi phaisa bak nih khan ṭhawnnak amah kha a pek timi kha tuzaan ah hin a pakhatnak ah chim ka duhmi a si. Ṭhawnnak kan timi hi power kan timi hi phaisa cung bak ah a rak i hngat hrimhrim ko timi hi a pakhatnak ah langhter ka duhmi a si. Pahnihnak weapon hriamnam cungah aa hngat. Ṭhawnnak hi hriamnam cungah aa hngatnak cu fiang tuk in a langhmi lakah atu lio ralkap hi an tlawm ngai cang nain zeiruang dah tu zan tiang an kan uk khawh rih kan ti si ahcun an hriam a ṭha tuk. An hriamnam a ṭha timi tu cu al awk ṭha bak lo. An minung an tlawm nain an hriamnam a ṭhat ruangah tu zan tiang power an kan khawl khawhmi a si. Cun Kawlram dothlennak lei i a ṭangmi hna zong ah khin zoh usilaw atu AA kan timi hna pawl le WAC te hna khi mah cucun KNU te hna KIA te hna khi zoh hna u law a fawinak cun WAC le AA hi chim usih. Zei ruangah dah khi tluk khin an ṭhawn kan ti si ahcun an hriamnam bak si. An hriamnam bak kha a si ko. Cucaah cun hriamnam a ṭhawngmi hna hi, hriamnam ṭha a ngeimi hna hi midang zong nih an naih ngam hna lo i midang zong nih hnahnawhnak an pe ngam bak hna. Kannih zong cucu a si ve ko. Kan hriam a ṭhat bak a si ahcun atu ralkap zong nih an kan naih ngam deuh lai lo i ralkap zong nih hin hnahnawhnak an kan pe lo deuh hrimhrim lai timi cu a fiang bakmi si. Kha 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 a pahnihnak ah hriamnam cungah thazaang power timi a umnak kha van langhter tak ka duhmi a si. A pathumnak cu wisdom an ti i fimnak. Fimnak cungah hin ṭhawnnak power timi a umnak te hi langhter ka duhmi a si. A fimmi hna cu play an kan duh si ahcun duh tawk an kan play khawh. A caan ahcun anmah nih khua an khan lai an rel i cuticun cuticun tiah an kan timi chungah minung khi an kan mongh khawh. Khi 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 zeidah a si ti si ahcun an fimnak cungah hin power a um bak timi, an thiamnak cungah power um bak timi hi a fiangmi a si. Cu pathum cu tuzaan ah langhter ka duh power timi hi money phaisa cungah siseh, hriamnam weapon cungah siseh, a pathumnak wisdom knowledge thiamnak cungah a um timi hi tuzaan ah hin langhter ka duhmi a si. Cu pathum tahfung cun Tuzan i dothlennak aa telmi CDF Hakha hi cu pathum cun kan nih kan cuanh dingmi le kan tah dingmi a si. Kha pathum khan kan hon zoh tikah hriamnam le minung ah kan i za tuk. Hriamnam le minung ah kan i za tuk. Cucaah cun khoika zawn dah a ṭhawn a hau kan ti si ahcun phaisa bak kha si ko. Phaisa nih khan hriamnam a cawk khawh i phaisa kan ngeih si ahcun kanmah miphun hmanh si loin Kawl miphun hmanh kha ralkap ah atu lak khawh dingmi dirhmun lio bak kha a si. Lahkhah pe hna usih law kan ralkap bak an si ko lai cu mu. Cucaah cun a hrampi ti ko usih. Kan hriamnam a ṭhat khawh nakhnga ding caah kan minung hriamnam minung zat ṭha tuk kan i ngeih cang cami cungah hin zeitluk in dah ramleng a ummi nih phaisa kan thawh khawh lai timi bak kha si ko cang. Cucaah cun kan tei lam a tei lo. Phaisa na thawh khawh le ka thawh khawh mi cung bak ah aa hngatmi a si. Zeizat dah kan thawh khawh lai, zeizat dah kan pek khawh lai timi cung bak ah aa hngat. Hi zawn ah hin kan ṭanrual ṭi thiam i hi zawn ah hin thazaang kan chuah khawh bak a si si ahcun kan tei hrimhrim timi tu cu tuzaan ah hin a fiangmi bak a si caah khan cucu a pakhatnak ah langhter ka duhmi a si. Hriamnam a ṭha chin lengmang cang. Minung le kan i za fawn. Hika zawn te ah phaisa cun Laitlang i a ummi zeitindah an kawl khawh leh hnga? Kanmah cu pei a hram kan si awk a si cang cu. Kanmah ṭuanvo bak a si i kanmah cungah aa hngat timi hi teinak timi hi ramleng a ummi kanmah cung bak ah aa hngat timi te hi tuzaan i langhter ka duhmi chim ka duhmi cu a si. I a pahnihnak ah hriamnam lei a ṭha deuh cang i minung lei le kan i zai a vai thiamnak lei ah hin tlawmpal te zeitin in dah kan ralkap pawl zong thazaang nan lak deuh hnga timi hi van chim ka duh. Thawngpang kan theih lengmang tikah zeidah a si ti si ahcun bom mai kan hmannak ah siseh bom kan hmannak ah seh ra meithal kan tuahnak ah kan i hliam kan nunnak a liammi a tam ngaingai cang. Hi nih a langhtermi cu kha bantuk thiamnak lei le training lei ah hin kan bau deuh rih timi hi a fiangmi a si caah kha zawn ah khan zeitin in dah ram chung i ummi nunnak peng rian a ṭuan cuahmahmi kan ralkap nih zeitluk in dah hika zawn ah hin nan ṭhan khawh lai i zeitluk in dah zei kan ti lai hi training ṭha thiamnak taktak khakha zeitindah nan ngeih kan ngeih khawh hnga timi hi hika zawn ah i kan tei lai ma tei lai lo timi ah hin aa hngat ṭhiamṭhiam. Cucaah ramleng ummi hna zeitluk dah phaisa kan pek khawh lai? Ramchung ummi hna raldoh thiamnak bak kha lungthawhnak timi hi thiamnak nih a zulh peng a rak hau. Pumpeknak timi zong hi thiamnak nih a zulh peng a hau. Pakhat kan naupa te San Antonio ah kan i tong bal. Cucu bia a ka ruah i siapa a ka ti. Kei cu Lai lei ah hin ka nu le ka pa nih a ti. Zei kan ti lai? Hawi sinah chuah an ka chuahter set lomi ka si caah ti. Khrihfabu han i pek ka duh tuk ve. Ki ṭhatum zong ka thiam lo, hlasak zong ka thiam lo ti a kam te ah khin mai pakhat kaa tlaih i cuti cun ka dir ve tawn ti. Pumpek ka duh tuk nain ka thiamnak nih a phak lo tikah a si bak si kho lo ee a ti. Tu caan caan ah langhter ka duhmi cu dothlennak kan timi hi lungthin a biapi nain cu lungthin i kan duhnak i teinak taktak a kan petu hi thiamnak bak a si. Kha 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 ram chung ummi kan CDF ralkap pawl nan zawn te a si tang rua tiah ka ruahmi te van chim ka duhmi a si i khalei kap khan kan ṭhan nan rak ṭhan bak ve a hau i kan i ramleng zong peknak lei in kan ṭhan ve bak a hau i kha pahnih a ṭha tein kan komh khawh si cun kan tei hrimhrim lai timi hi tuzaan ah hin chim ka duhmi a si. Hakha khualipi hi kan tei ahcun a hram chah bak si ko. A hram hi a hrih chahnak in a hram chah biapi deuh. Kawl nih an ti lengmang mi a yi toh mit an timi pi khi thingkung i hi toh mit bak kha a hram bak khi mah bak kha chah kha biapi tuk. A hrih hrawng chah hi a biapi ve nain cu a hrih chahmi cu duhsa tein a hnah a uai te dingmi khin a kal i sihmanhsehlaw a hram kan chah bak a si si ahcun a dih bak khi si. Hakha khualipi hi a hram bak a si. Zoh law raltuknak ah khin timi tlei an kahnak siseh a dangdang an kahnak siseh rungtlang bak in an kah peng ko khi. Khi rungtlang bak in Hakha bak in an kah peng ko khi. Cucaah cun langhter ka duhmi cu atu i zung vialte a kal khomi zong hi Hakha bak khin an tlaih dihmi si ko. Cucaah cun a hrampi a simi kan chah khawh ding kha a biapi taktakmi a si. Hakha khi a hram bak a si. Cucaah cun Hakha ummi vialte Dawlthar lei in an kan ti kei zong hi khoika lei in dah ka ṭan lai ti awk ka hngal ti lo. Dawlthar lei in an ka ti. Dawlthar lei ma ka kal lai. ZAO lei in an ka ti hoi ZAO lei ma ka kal lai ka ti. Laklawh fang in ka um i Vaurawng lei in ma ka kal lai CNA lei tiah ka lung a buai caan hi a um tawn i sihmanhsehlaw a zei lei paoh khan ṭan caan a hauh caah khan sihmanhsehlaw khoika zawn dah tu zan caan ah hin kan thazaang kan fun awk a si timi cu chim bak ka duh. Khoika zawn dah thazaang kan fun awk a si timi cu chim bak ka duh. Cucu cu khoika dah a si ti si ahcun Hakha khualipi kan teinak ding ca bak hin thazaang fun dih ding bak a si ti hi chim ka duhmi a si. A ruang a um. Zeidah a si? A hrampi kan chah cun a dihmi khi si cu. A hrampi kan chah cun a dihmi bak kha a si. Cu a hram kan chah khawh nak hnga ding caah cun kan hriamnam vialte zong hi a ṭhami vialte hi Hakha teinak ding caah rak chuahpi dih ding bak a si. Kan phaisa zong hi Hakha pi kan tei khawh nak hnga ding caah rak chuah dih ding bak kha a si. Kan thazaang kan minung thazaang zong hi Hakha pi kan tei khawh nak hnga ding caah rak chuah dih ding bak kha a si. Kha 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 a ṭha tein kan tei khawh a si si ahcun a dang pawl cu teicia khi an si. Ka ti tawn hna. Kan khua ahcun ralkap kan khua hi pumlen a si i atu hi inn li inn nga te kan tang i ti. Ralkap nih hlan zong ah an kan chuah hnawh lo zong atu zong an kan chuah hnawh lo cu. Zeitik hmanh ah an kan tei lai lo. A tei zong kan tei ve hna lai lo. Sihmanhsehlaw Hakha kan tei bak a si si ahcun an lung a zor ning le an lung a dongh ning khi a mak tuk lai. A kam lei pawl zei kan ti lai a pawngkam pawl kan teimi khi a ṭha tuk ve nain ti khini khin dakaw an lungthin ah khin atu ralkap pawl kan ti ko hna lai mu an lungthin nih hnahnawhnak a pekmi hna le ngaihchiatnak a pekmi hna khi hi a tlawm ngai cu a tlawm ngai cu sihmanhsehlaw Hakha khi tei u sih lau sih le ti a tam tuk impact a tuahmi hi a ngan tuk lai Kawlrampi impact a tuahmi ngan tuk lai dothlennak i Hakha kan tei si ahcun dothlennak lamthluan i zei kan ti lai rian a tuan ning hi a ngan tuk ding mi bak hi a si cucaah cun tu zan caan ah hin vai hmunkhat te ah zeitin in dah kan khualipi kan tei khawh lai kan hriamnam vialte zeitin dah kan bungh lai kan thiamnak vialte zeitin dah kan bungh lai zeitin dah minung vialte kan bungh lai i khika zawn kan tei si ahcun a hram kan chah a si cang caah timi hi tuzan i kan zapi te nih a rak ngaimi vialte kan si ah thazaang funnak ding hmun ah fun usih kan fimnak funnak ding hmun ah a zawn te ah fun usih a zei zawn te hi dah a hmaka a si ti hi tuzan ah hin Laimi a rak kan ngaimi vialte hna zong nih i fiang u law funnak zawn ah kan fun dingmi a si i thazaang chuahnak zawn kan chuah dingmi a sinak te kha von fianter le von chim ka duhmi cu a si. Cucaah cu a dongh lei kap ah ka vun kal ko lai i ramleng ummi vialte hna kan tei lai maw tei lo phaisa na pekmi cung bak ah aa hngat. Phaisa ka thawhmi cung bak ah aa hngat. Hika hin kan ṭan ti bak i kan ṭan khawh si ahcun kan tei lai. A pahnihnak ah minung zalat an in ngeih cang hna. Kan hriamnam zong cu zeimawzat te a van i sersiam deuh cang. Ṭha tuk. A donghnak zawn te i thiamnak kan timi zawn te ah khan zeitluk in dah kan ralkap zong kha nan thazaang nan chuah timi te kha tuzaan ah hin kan teinak ding ca a biapi tuk hringhran mi a si. Hika lei i ramtang i ummi rah kan dohpiak cuahmah mi hna zong daithlan awk nan ṭha lo. Thla thum training nan lakmi a za bal lai lo. Thla li training nan lakmi a za bal lai lo. Tam deuh in training lak i thiam chin kan hauhnak zawn te kha nan sinah van chim chih ka duhmi zong a si. A hmaka zawn te ah kan thazaang fun a si. A hmaka zawn te ah kan fimnak fun a si. A hmaka zawn te ah kan hriamnam zong fun usih law a hram a simi hi chat usih a hram a simi hi tei usih hika zawn kan chah a si si ahcun Kawlrampi dothlennak zongah khuaruahhar in impact a tuah ning a ngan tuk dingmi a si caah hin kan biapi tuk timi hi Hakha CDF sporting team siseh a rak kan ngaitu vialte le tuzan i hmailei a kan ngaitu ding vialte nan zapi sinah von sawm kan duhmi hna a si. Tampi lawmhnak ka ngei. A hmaka zawn tiah biatak tein kan thazaang fun usih, kan fimnak fun usih, kan thiamnak zong fun usih ti hi a donghnak ah chim ka duhmi si. Tampi lawmhnak ka ngei. Kan i lawm tuk, kan i lawm tuk. Uh, comment in rak ṭialmi pawl kha vun leh ahcun khuarau ngai ding phun in si um ko seh law. Vaya khat te belte vun chim ka duhmi cu training lo cu nan timi kha training tam deuh nan timi kha kanmah zong nih kan cohlan bak atu he phaisa tam deuh in 2023 chungah kan thawh hna lai i ramdang tiang in vai training petu ding kan tlun tang hna lai ti hi vai ah khua kan khan khua kan ruah cuahmah lio si kan i tim cuahmah ko ti kha vun chim kan duh. Ramdang hmanh in ram hnih ram thum hmanh in minung tlunter ding kan i tim ko. Phaisa tu khan tam deuh thawh khawh i zuam hna si ti te kha vun in let hna ning law atu cu hla kan vun ngai ta rih lai i Lalthan Mawi sinin hla kan ngai lai i hla sak hlan ah a sia herhmi te um si cun a vun kan chim tak ve lai. Na aw ti kha vun vun ong tan aw na phit siseh. Sorry si. Caan ṭha caan sunglawi a kan semtu Bawipa min thangṭhat si ko seh. Ngai vai khan ka rak sak ah khan voi bia chim lo ka kan tu te kin khan ka van sak chal i ka thin phang pah ti nak si cu. Dusa te kan chim ko. In ka min nan hmuhnak ah hin cun Dal Than Mawi cu aw Mizo sa bak la he khin a kan ruah men la asinain Mizo cu ka si bak lo. Um, Zokhua peng Cinkhua si ka khua cu Ngun Hu fa ka si. E, ka ṭhannak cu Hakha Saktalam ah si. E, ka chuahkehnak cu Cinkhua ah ka chuak. Tangkhat ka si tiang Cinkhua a ummi ka si. Tete kha vun chim ta ka duh tuzan caan zongah Zokhua peng ngai aw in nan sin tiah ka rak i tel khawh ve caah hin a hlei in lawmhnak tampi ka ngei timi zong kha ka vun chim chih duh i tuzan ah hin kei hi cu biachim lei in cun zeihmanh ka chim kho ve lo i Bawipa nih a ka pekmi awzai te lawng nih hin hiti hin ka tuah khawh tawk te si ve seh law tiin khan ka ti i tuzan ka live ah hin song system zong hi tlawmpal te vun ṭha deuh seh ti kha ka duh i zei kan ti la ka hawile kha bawmh kha ka hal hna i te ti tein khan vun i bawmh cio tein khan ka si khawh tawk tein ka rak i zuam ve ko timi te kha vun chim ta ka duh i si. Tuzan ka rak sak hnga dingmi hi atu voi hnihnak ah hin Christmas hla rak si lai. Khamhtu Bawi chuah ni ah timi te rak si lai maw? Sikha a hung chuak a tlung khun December thla Bawipa chuah cam lo min kan phan ta Thinlung khar hum in thangṭhat hla sa usih. Van bawi pahniang vawlei ah rung ṭum cang. Bethlehem cawrawl kuang a sunparnak in a khat. Cungnung bik siangpahrang chuah ni ah vawlei ah daihnak tlung ko seh. Pathian duhnak tling ko seh. Khat le khat thluachuah zatial kut tlai in. Merry Christmas tiin chungkhar le Khrihfabu ah lei le van thluachuah re cio usih. Nan cungah lawmhnak tlung ko seh, Pathian dawtnak tlung ko seh. Bawipa chuah cang sung kun kan ca. Kan thinlung thiannak a sunparnak in Lian ngan bik khamtu Bawi chuah ni. Kikzil thli a hung hrang, a thiang khun December thli. Bawipa vel ngaihnak cu kan ruat ṭhan. Thinlung zumhnak fek in laksawng sung pe usih. Christmas lawmhnak vawlei pi cu dih cang. A sannak bik van ah khin a lian ngannak in a kha. Cungnung bik Messiah chuah ni ah Pathian nih vawlei dawt hringhran caah a fapa ngeihchun te kha a pek. Cucaah amah zummi paoh cu an thi lai lo zungzal nunnak an ngei lai. Vawlei ah daihnak tlung ko seh, Pathian duhnak tling ko seh. Khat le khat thluachuah zatial kut tlai in. Merry Christmas tiin chungkhar le Khrihfabu ah lei le van thluachuah rel cio usih. Kan cungah lawmhnak tlung ko seh, Pathian dawtnak tlung ko seh. Bawipa chuah cam sung khun kan caah kan thinlung thiannak nih a sunparnak in a khat. Lian ngan bik khamtu bawi chuah ni ah kan thinlung thiannak nih a sunparnak in a khat. Lian ngan bik khamtu bawi chuah ni ah kan thinlung thiannak nih a sunparnak in a khat. Cungnung bik siangpahrang chuah ni ah. Kan i lawm tuk. Biachimnak kan vun peh ta rih ko lai. Caan tampi kan nei rih. Phaisa zong kha rak rawn thluahmah update kan vun tuah rih lai lo. Biachimnak kan vun peh lai. Mah nih cun update zong kan vun tuah lai. Biahal ding mi tam tuk kan i ngaih hna tu hi. Hi an biachimmi ṭha tuk i caan tampi um rih ti kha vun chim tak ka duh. Sicun Zokhua Area Organization kan chairman Pu Paul Tluang Peng biachim dingin kan vun sawm lai i mah biachimnak caan si lai. Siseh, tampi lunglawmhnak ka ngei. Uh, tuzaan ah hi bantuk in Rungtlang au thawng he uh, tlang au ṭinak Bawipa na caan sunglawi kan serpiak caah Pathian min tampi ka thangṭhat. Amen. Cun hi bantuk in uh, sacrifice nun ai pemi caan sunglawi zeizong vialte mah rian zong kaltak in zarhchiar nichiar ti awk an meeting zong a tuah tlang kan au piaktu uh, Rungtlang au thawng kan u le hruaitu nan cungah lunglawmhnak tampi kan ngei upatnak sang bik uh, kan pek hna ti khai ka mun te van chim ka duh. Hruaitu si timi hi minung tampi nih kan duh nain a tuan i a hruaitu si taktak hi a rak har i fian a khen cun tuan ngam dingmi le tuan khawh dingmi thil zong khi a rak si lo. I cu lakah a har tukmi lakah hi bantuk tein lungsau tein nan kan tuan piak, thazaang nan kan chuah piak. Laimi sin a bik riantuan cu thangṭhatnak in thangchiat khi kan tong deuh tawn sihmanhsehlaw cu vialte zong cu hnu i donhter loin hmai nan kan nawlpiak i kan dothlennak ah a bik in kanmah Hakha peng ca hrimhrim ah ral bai kan hero taktak nan si kan ralkap ṭha taktak nan si kan hruaitu ṭha taktak nan si kan upat tuk hna ti kha zong khuapeng aiawh zong in nan sinah upatnak peknak vun chim ka vun duh i kan nih zo khuapeng nih kan theih bantuk in mi men lo kan si peng men lo kan si dai tein kan um nan dai te ummi chiandeih kan ṭhak sual ahcun ṭih a nung. Vai tu zan hin nan kan ṭhangh ko ti hi ka ruah e. Hmailei cu ṭih kan nung ko lai dah ti hi cu zumhnak ka nei. E tu zan ah hin kan pa le hika hin kha cu thela lawng ah kan vun i chiah mi hna ai cawngia tu te kan vun hman mi hna kan si rih. Hi nak ṭha ṭha tampi a fit fit kan ngei rih ko timi zong kha ai ka hmun chim ka duh e cun tuzan ai ka lai in rak kan zohtu Rungtlang au thawng rak kan zohtu peng fanau vialte hna zong tuzan cu kanmah Zokhua peng zan a si bantuk in thazaang vun chuah hram ko u. Khuamin te zong in siseh a si khawh chung tein na peng na dirkamhnak na Hakha pengpi na dirkamhnak na Hakha CDF ralkap cu aho ralkap ma si lo nangmah ralkap pemah ralkap na si atu ah hi bantuk in kanmah le kan peng zan te si bantuk in thazaang chuah khawh le nan chawva te zong in dirkamhnak te rak kan langhter piak hram u ti kha hika hmun te sawm kha masabik te zong vun duh ka vun duh tak hna cun hika tuzan a kei hi chim ding ka ka van tim tuk lo hi kan pa le pastor te pathum le dang deuh tu kha caan vun kan pek piak te hna biahalnak zong ti kha ka vun ti nain tuzan ah caan te na vun ka pek tikah ka ser mi ka khat hnih te vun chim kha ka vun duh ve i kei cu va chim khi a thiam tuk mi khi ka si ve lo sinain kei ka uar phun khi cu zakan ti lai ral chiat lo ral ṭhat ti khi ka duh ral ṭha mi siu si ti khi tuzan zong a chim ka duh kei cu a ral chiami na zeitik hmanh ah mi an tei bal lo sihmanhsehlaw mi ral ṭha cu zei bantuk minung dah an si ti ahcun a ding felmi Bible chung kan hmuhmi cu miphun a lianngantertu cu dinnak a si. Cu dinnak i dingfel tein a kalmi hna cu zei bantuk hmai hmanh ah a ral a chia bal lo ti. Dinnak a ṭanhmi kan si i dingfel tein rian a ṭuanmi kan si si ahcun ralchiat ding a si lo ti kha pakhatnak chim ka duh. A pahnihnak ah kan dohmi hi a hmaan a hmaan lo, kan ral dohmi hi a dik na dik lo ti kan theih si si ahcun ral a ṭhat ding si ti hi ka ruah. US nih nihin ni tiang ah an ngeihmi cu citizen kan phi ti interview zong ah zei ruang ah dah British England kha kan rak doh hna timi khi question a um. Zei ruang dah kan rak doh hna ti cun kan inn kan lo kan chuh, kan ti kan rawl vialte kan ei kan dih, an kan tlaihhrem, an kan thah, an kan nawn pawṭa an kan porhter. Khakha citizen kan phit zong ah te chin fapar zong nih ral kan rak dohmi hi a hmaanmi ral bak kan rak doh ti ka thei hna seh tiah nihin ni ah tuanbia an ṭial. Cucu nihin ni ah Laimi vialte le a bik in Hakha peng vialte zong nih kan i fian ding ka duhmi cu tutan ral kan dohmi tluk i a hmaanmi ral hi vawlei cung khuazei ka zong um ti lai lo. Cucaah kan dohmi ral hi nihin ni ah an kan thah, kum tling lo zei thei lo an kan tlaihhrem piak, zei sualnak ngei lo an kan thah piak. Kan inn kan lo vialte kan khangh piak dih. Kan thlantlang khualipi te hna khi tluk ai dawhmi an kan khangh piak dih. Kha cu vialte cu tluk in zeihmanh a kan rel lomi vok le ar tluk hmanh a kan rel lomi ralkap uknak misual pa uknak miṭhalo pa uknak hi nin ni na chan ka chan ah ai tonmi hi na doh lo si ahcun dik lomi miṭhalo pa lei ṭang bak na si tinak si ko lai. Hi a hmaan lomi ral a doh lomi ai tel lomi cu Satan pa ci bak kan si ti khawh si. Ṭhat lonak lei a ṭangmi paoh cu misual kan si. Thil dik lo a ṭanhmi paoh cu misual kan si. Cucaah tuzaan ah hin Haska CDF kan ralkap pawl nih nan dohmi hi mi bak hi a hmaanmi ral dohnak the true battle ral tuknak hmaan bak a si ti hi kei cu a fiang te kan theih ding kha ka duhmi si. Cu hi tluk i a kan nihsawhmi a kan namnehmi zeihmanh ah a kan rel lomi minung hna tangah ai kun dingmi Laipa kan si lo, Lai miphun kan si lo, Chin miphun kan si lo. Cucaah bia le kaan nih a tlinh ti lo i hriam le nam he a kan rat hnawhmi cu hriam le nam in doh ve ding an si ko. Thingtan he a kan rat hnawhmi cu thingtan doh ve ding an si ko ti kha kei cu tuzaan ah khin ka thinlung ah a ummi si. Cucaah cun vawlei cungah dothlennak hi kan zoh tikah khuazei ka ram pong ah democracy timi zalonnak cu a fawi te ngah khawhmi si lo timi cu hika ṭhumi dihlak zong nih kan theih i tuzan ah kan zohmi dihlak zong nih kan theih. Vawleicung tuanbia dothlennak ah fawi tein ral an tei i thisen luang lo in nunnak pek lo in democracy ngah timi ram um lo. Malaysia zong khi an tuanbia kan zoh tikah kan hmuh khawh tawk ah zeitluk in dah England nih rak uk lio le Mirang rak uk lio ah anmah miphun lila an rak i leirawi i atu holh cun dalan an rak tam i unau le unau nuhrin khat nih chung hmanh a khan dalan an rak um i an unau karlak mah i thah nawnnak kha rak chuak. Cu tluk in an rak tem ve. An inn lo kha kan tu kan mah bantuk in Malaysia zong an rak khak piak dih hna. Cu ahcun lungngi tein Pinang state pakhat te hmanh na khin amah state cu unau rual minung paruk pasarih riat lungngitnak hmanh na rak tei khawh rak doh khawh. Cucaah si ahcun kan pastor te nih hmai an chim cang bantuk in kan lung kan i rual i kan lung kan i rual i kan dohmi ral fiang te kan theih i ral ṭha taktak in kan doh si si ahcun hi kan ral cu tei lo cu kan um hrimhrim lai lo. Cucaah cun a ral ṭhami vakok kan i ti vakok kan i tlaih ve si si ahcun ral ṭha usih a ral chiami si hlah usih. Ralṭhatnak hi teinak hmuhnak a si. Cu ralṭhatnak cu thil a dikmi cungah khan kan ralṭhat ding a si. Thil a hmaan lomi cungah ralṭhat ding a si lo i thil a hmaanmi a dikmi biatak ah khan ralṭhat ding a si. Cucaah cu tuzaan ah tawite vun chim ka duhmi cu kan ralkap hna zong nih nihin ni ah nan kan dohpiakmi hi upatnak sang bik kan i pek hna. Nihin ni ah dothlennak zong ah tangka zong thawh duh rih lomi kan um sual si ahcun zei lei dah na ṭan timi kha question nai tuah bak ding si. Na miphun ralkap ah na ṭang taktak maw? Na tan ahcun na thawh bak a hau. Na ṭan ahcun Laitlang ummi sin na ralkap na dirkamh bak a hau. Kan ralkap hmanh kan dirkamh lo phaisa zong kan thawh duh lo si ahcun cucu misual pa lai ṭang kan si ko lai ti khi kei cu ka hmuh dan ka si. Cucaah cun tuzaan ah na ṭan taktak ve, ka ṭan taktak ve, na miphun ka dawt ve, miphun teh tuarnak ah kai tem tuar ve, kai hrawm ve na ti si ahcun na phaisa, na suingun chawva kha hika dak chan chung hmai na chim bantuk in the money is powerful. Phaisa lo zei tuah khawh si lo. Cucaah phaisa thazaang kha rak thawh ve si, ṭang ve si. Cun ral a tu mi nan tuk ve lai, a tho mi nih kan thawh ve lai. Fimnak lei in catang sangsang kan ngeihmi hna le fimnak sangpi a cawngmi hna nih biatak tein planning kan suai piak ve lai. Cuti te cu hmun khat te kan kal si ahcun kan ral hi kan tei lai. Ral a chiami miphun kan si lo laimi cu miral ṭha timi miphun kan si. I Cucaah phungthluk bia cu kan hmuhmi cu miphun a lianngantertu cu dinnak a si. Miphun lianngantertu cu dinnak. Nihin ni ah Laimi community ṭhithruainak paohpaoh zongah dinnak ai tel lo cu caan sau a kal kho lo. Cucaah Hakha CDF kan nih hika rianṭuantu vialte hna zong hi ding le fel tein ding thlu lairel tein buaktlak tein democracy timi cu tantu ngi miah ai tluk rual tein ṭhanṭi dingfel tein justice tein kalṭi ma kha kha a si. Cucaah cun tuzaan zongah hika i kan u le hika Pu Zun Hin zong na vun chim cang bantuk in nan rianṭuannak te kan zoh tik kan upat tuk hna dingfel tein phaisa audit nan tuahnak te zong thawng nan kan fiat nan kan theihter tikah atu ning tein dingfel te kan kal si ahcun kan tai hrimhrim lai. Din miphun a lianngannak cu dinnak khan a si timi te kha hika hmun ah hin vun chim kha ka vun duh i a caan zong kha si ahcun dang kha chim ding cun ka kan pa le chung zong khan balnak zong vun ngaih te hna lo law cu vial cu kai kha ka vun chim khawh mis ko seh law tuzaan ah hika kan peng ai awh na rak ṭhu to mi nan cung zongah lunglawmhnak tampi ka ngei ti kha hika hmun ah ZAO IO zong vun chim ka duh i tuzaan thazaang a rak kan pemi kan peng fanau chung zongah a kan petu vialte hna nan cung zongah lunglawmhnak kha vun chim ka duh i a pe rih lomi a kan zohmi rih zong na siseh nan hawikom chin cio zong ah khan tuzaan cu Zo peng kan zaan si caah thazaang rak chuah lor ai siar cio hram u ti kha vun i sawm chih zong ka vun duh hna lunglawmhnak tampi ka nei. Kan i lawm tuk. Ah, zan an biachimmi hi a ṭha dihmi lawng te si ka set hin dah ṭha ti hi chim awk an har dih. Kei he thazaang ka ngah ning phun dang te si. Ka thazaang ngah bikmi tu cu Reverend Dr. Chan Chum hei kan nih khua cu tuk thawh ding in kan tuk mi kha kan thawh dih cang timi a vun chim mi ti kha thazaang ka rak lak tak nak ti kha vun chim ta ka duh. Mani lei se mani lei. Kan zuam piak thuama ko ti kha chim ko un duh. Ah comment ah nan tial mi kha vun in le ta ko hna ning. Vaurawng nih khan Mindat caan au cin Mindat bawmh an herhnak khan chim ko lai. Kanpetlet caan au cun Kanpetlet ca khan chim ko lai. Vaurawng kha Chin huap in au mi an si. Kannih cu Hakha peng caan au mi kan si ca khan Hakha kong kha kan chim ko lai ti kha leh kan duh hna i narrow minded in pengtlang a ṭanhmi kan si lo ti tu kha cu nan theih ding ah vun chim tak ve ka duh. Mah cucu comment kha vun in let ta ko hna ning. Atu cu a sui nih Uboim ta le tuah ma ma comment zone te khan ka vun chap ta lai. Update a kan tuah piak lo pa siang din aw. Se na vun le pa kha tlawmpal te vun tet pa hau. A ruang cu kan mipi na tampi na kan ngaih ca khan ka Facebook ah post zong ka post na a hnu pi ah khan tu zingka te khan ka vun post e. Tunai comment he pi tlai te CDF Hakha timi hi tunai sia Reverend Dr. Cham Chan Chum Phei zong le chim bantuk khan Hakha i Rungtlang i ralkap khi timit lei zong ah an kal khawh lo na tik anmah tawk he tiah thla tampi zapi nih timit operation timi nan theih hlan khin ko CDF ralkap nih kham hna cun ka hna cu he tiah na zuam an re thei timi ti kha vun chim chap ka duh. Tutan zong ah online ah khan meithal CNA lei nih meithal pariat le kuan tampi an lami khan post ma kha zeikan tala pumpak cun kan hei tar lem lo. A ruang cu CNA ṭhihruainak in raltu timi kan si ko ca kha sinatein CDF Hakha bak te nih pali khan lakmi si timi zong kha vun chim ka duh. Nizan zong ah CDF Hakha kanmah sinah palik pahnih an meithal he kuan tampi he CDM an rak tuah kan ti lai. CDM tuah timi khi atu ahcun zeitin ti lai phundang chim ahcun a chung an um khi an him lo ti khan a theih caah an rak rat kha si ko te. Tuante tuah khawh si ko sinatein ni khan ni khan kan van det ve tik hna khan an rak rami sim te kha chim ka vun duh i khika zawn ah kan ṭan lai timi khi cu lungfim mi nih cun tuak ngaingai kan hau. Hakha peng simi nih cun kan ṭan leh lo ah kan ṭan hau ko timi ti kha karlak kan vun chim ka duhmi si. Phundang rua lo te ka lo. A sui update vun kan tuah piak ta lo. Okay, sister. E tu zong ah ka zawn hin Pu Paul Tluang Paul Tluang peng te pu nih khan ṭha tuk in a vun kan chimh i a ṭha kho taktak. Cun ka zawn hin Reverend Doctor Chan Chum Hei zong nih zeitluk in dah chawva ral kan teinak ding caah chawva a biapit timi kha chawva hi phaisa hi a pakhatnak bak si a biapit dan kha fiang tuk in a kan chim i ka zawn zong hin thazaang tampi mipi zong nih kan lak lai kanmah zong nih thazaang kan lak timi kha chim ka duh i ka zawn hin update ding minung pali te ka rak ngei. Cun a pakhatnak ah khan Lian Bik Thawng Hmaikha in 100 vui hnih a rak pek i 200 total in Lian Bik Thawng Hmaikha 200 na cung kan i lawm. Cun a pahnihnak ah Pu Bil Sang family Zokhua 100, Pu Bil Sang family Zokhua in 100 si i a pathumnak ah Aung Min U Hrawngvung in 100 si Aung Min U 100 cun Buan Cung Zokhua Buan Cung Zokhua in 50 si. E tu ah update minung pali kan rak hmu kan zapi tein pei nak in lunglawmhnak langhter hna usih. Kan i lawm tuk hringhran. E atu zong ah khan chawva herhnak kha cu kan vun nolh peng rih ko lai zei ruangah ti cun a herh tuk hringhran caah khan a si i atu tiang ah hin Zokhua peng lei in a rak thawhmi hi minung 33 hrawng lawng nan rak si rih. E kan i ruahnak leng in khin a tlawm nawn khi a vun tawm lei khi a vun lo pah. Mah ca cu upa pawl nih an chimmi cu midnight tiang tuzan nazil 12 tiang live in kan in hngah rih hna lai i nan thazaang rak chuah rih ko ti zong kha kan in sawm hna kan in nawl hna. Si zei ruang ah ti si ahcun ninga zan kha live kan rak zoh ahcun mah khan kan ralkap a kan uktu kan ralkap kha ti mah he khan ṭa daw timi biaruahnak kan nei atu ahcun December zong phan Hakha cu Lailei cu kan theih bantuk khuasik zong kha vun si mah tikah blanket hei ti cun angkeleng luchin zong kha tampi cawkpiak ding kha timhtuahnak kan kan rak ngei rih mah ca cun zaangfahnak tein nan thazaang rak chuah rih ko u. Ral teinak ding caah hriamnam zong herh cun kan ralkap pawl zong kha ral an doh khawh nakhnga ding caah an ngandam zong kha herh khuasik zong ah khan kha bantuk angkeleng hei ti bantuk thil thuam zong kha an herh ṭhiamṭhiam mah caah cun zaangfahnak tein tuzan hi midnight tiang cu kan ning hna rih ko hna lai nan thazaang rak chuah rih ko u. 33 2023 cungin atu tiang kha vun kan kai piak rih ko law ti kha kan in nawl hna i update pa mah ti kha vun chim ka duh. Nan cungah kaa lawm tuk hringhran. Siseh, kan i lawm tuk. Atu cu Rungtlang cu a sang i keng Mizoram tiang team kan nei kho. Cucaah cun ka hin Rungtlang au thawng kan team ṭha i nih hla vun kan sak piaknak caan si ve rih lai. Hello, siseh ka lawm tuk. Cu hmun ah lei hnahnawhnak sual thilri vialte ka kaltak lai timi hla si lai. Minung mit nih hmuh khawh lomi sui in nuam tuufano nih kan ca timhcia tein a hun cang e. Cucu zumtu kan lam zulh dingmi a si. A donghnak ah lungvar in sermi inn nuam kan co lai. Cu hmun ah leidin sual thilri vialte ti ka ṭhi ti lai lo. Zeitluk in nuamhnak a si hnga ruat hmanh. Dawtnak a hmun zungzal ngaihchiat thabat um lo. Holh in ka chim kho lo timhcia tein um usih. Zumtu hna la dingin Jesuh a ra ṭhan lai. Zumhnak cu i pehtlai in hmunkhat ah tiva bang luang zungzal seh zumtu kan nunnak cucu zumtu kan lam zulh dingmi a si. A donghnak ah lungvar in sermi inn nuam kan co lai. Cu hmun ah lei hnahnawhnak sual thilri vialte ti ka ṭhi ti lai lo. Zeitluk in nuamhnak a si hnga ruat hmanh. Dawtnak a hmun zungzal ngaihchiat thabat um lo. Holh in ka chim kho lo timhcia tein um usih. Zumtu hna la dingin Jesuh a ra ṭhan lai. Kan khualtlawnnak lam a dih in teinak luchin kan co lai. Mupi bang thazaang thar la ṭhan usih. Innka an hun lai e. Cu hmun ah lei hnahnawhnak sual thilrit vialte hi ka ṭhi ti lai lo. Zeitluk in nuamhnak a si hnga ruat hmanh. Dawtnak a hmun zungzal ngaihchiat thabat um lo. Holh in ka chim kho lo timhcia tein um usih. Zumtu hna la dingin Jesuh a ra ṭhan lai. Timhcia tein um usih. Zumtu hna la dingin Jesuh a ra. Bawipa thluachuah kan pek pek ko seh. Ka lawm tuk. Tha tuk kan i lawm tuk thai. Uh, atu cu biahalnak lei le comment peknak lei ah kan vung kal lai i Lady first ka sui le yang yang kha uh, comment pek nan duhmi siseh cun hika hin kan pa le bia chimmi chungin hal nan duhmi hna tete um si cun nan mah pahnih cang ko in pek ta hna lai. Biachim lei ka cu sisui ka hoih ke sorry si. Okay, siseh sisui. Um, ka lawm tuk hringhran ka zawn hin kan pa le le kan pastor le pathum nan biachimmi a ṭha tuk hringhran i hal awk um lo tiang bak in khin mah khin lungfiang ding taktak bak khin a kan chim i kan i lawm tuk hringhran a ṭha tuk hringhran i Siachan kha siachan te ka ti ko i kei hi vem lo Dallas ka kal caan zongah an Khrihfabu ah aa pum lengmang mi ka si i siachan hi thei kha. Lakha te makha bia na kan chim i kha a ṭha tuk hringhran makha lio ah khan na kan chim lio ah khan ka thinlung chungah um tuk mi hi The Cause of Freedom na vun chim i kha ramdang lei kong he siseh ti bantuk in a phunphun in khan vun kan chim a ṭha tuk hringhran i a phu ko nu ti. Le makha phun hnih in na chim rel te ka ruah i ka palh sual si cun rak ka ngaithiam law um, ka zawn hin mipi nih chawva lei in thazaang kan chuahnak seh cun ralkap kan ralkap pawl nih ral an dohnak nun thap in an dohnak khan tiin phun hnih na chim rel te ka ruah i ka zawn hin nangmah theng te kan halnak zong kha nang hi uh, mino doh hein khua sa ti mino doh he bia aa ruah mi na si ruah te zong hin ka ruah i ka palh sual si cun rak ngaithiam law. Um, mah hin atu USA a um ciami a ṭhangmi uh, USA a ummi kan ṭa le hiti bantuk nih kha an chim tawnmi kan theihmi cu Hakha ah ka tlung lai i ralkap ah ka lut ve lai i hriamnam kaa put lai tiin a chimmi hi an tampi. Mihin nangmah na ruahnak ah hin uh, vei baka zawn hi USA a ummi kan ṭa le hiti bantuk kan pasal ṭha ṭha pawl hi lai lei ah tlun ko i Hakha ah hriamnam i put i ral an do ah khin maw a ṭha deuh si lo ee US ah um ko ramdang ah um ko i cun chawva tu in dihlak in pek tiin khin dah zei deuh khi dah a ṭha hnga cun bantuk in lai lei i tlun aa timi hriamnam put aa timmi khi tah zei bantuk ruahnak khi dah na cheuh hna hnga ti bantuk pawl kha mu zaangfahnak te nangmah na ruahnak kha rak kan let kho law timi te kha hal kan duhmi si na cung ah kaa lawm tuk. Eh, siseh, sui tampi ka lawm. Uh, midang kong ka chim hlan ah keimah hi atu hin pastor ka si, nupi ka ngei, fa pali ka ngei. Keimah hna hi tlunnak zeidah lawh hnga ti khi ka ruah caan khi tampi. Mah khi tluk khin uh, kan ram dothlennak hi biapi ah khin ka ruah. Cun atu i fa ka ngeihmi hna zongah khin ka fale khi va tlung hna seh law ka fale cu an ngakchiat deuh rih caah te ka fale nih khin ka pa ka va tlung lai te ka ti hna seh law ka el bak hna lai lo. I ka fianmi cu an va tlung lai i an va thi kho ti khi ka zumh bak fawn. Nunnak pek in a tlung hnga dingmi an i timhmi kha ka el bak hna lai lo. Ruang cu tuan deuh ka chim bantuk khan atu i kan tuahmi hi nunnak pek a phuh bakmi khi si ve. Cucaah cun uh, keimah kong zong khi va siseh, ka fale kong zong khi va siseh law hi bantuk ah cun i tel ding bak si ti khi ka ruahmi si. Makha ca khan a phi na van khalmi khi cu a fiang cang ko e. Kan mino hna nih kan tlung lai ti an timi an si ahcun an tlun bak awk si tiah ka zumh ko. I kei zong cu va tlun tiah ka ruah tik zong hin zeidah keimah nih hin ka miphun le ka ram ca zei zawn hin ka ṭuan ah dah hmual a ngeih deuh ti khi cuai ka thlai ve tikah pastor ka si tikah Pathian rian ka ṭuannak ah ka ṭuan hawimi hna zong Khrihfabu zong kan miphun lak si zong ah ka ti khawhnak lam hmual ka ngeihnak hi tlun lo khi a si lai ti khi keimah zong hin ka ruah ve. Ka chim duhmi cu kanmah le kan ti khawhnak zawn cio te khi um lai i kan mino hna zong tlun aa timi an um si ahcun cu bantuk lungput a ngeimi cu a tlun zong ma an tlun cang theih lo a tlun zong an tlun awk si tiah ka zumh. Cun an tlun hlan zong ah tlun aa timi hna an um sual si biacah kan duhmi hna cu USA a donghnak USA na lamhmi zong hi a si kho bak. Ka chim duhmi cu na thi kho ti hi thei bu tein ti ka nunnak hi a donghnak si ti thei bu tein nan tlun hi ka duh i tlun tik zong ah va tlik va zam ti khi si loin nu le pa zong nawl tha ten hal ta i pastor te zong nih thla cam ta ka thlachuah pek ta ke kan tlun bak awk si tiah ka rum ka zumh. A ruang cu hi thil kan tuahmi hi a thi khomi dirhmun bak ah dir cio khi si. Mah cucaah cun tlun aa timmi hna zong tlun awk si. Hika zawn hmun ah kan santlaihnak a santlaimi cu tampi lai an tampi lai. Upa deuh hna cu tlun kan duh ko ee ti zong ah khan kan sining nih a phan ti lo. Sinain mino cu kan i thawh bak awk si. Kanmah Hakha Myone Hakha chung lawng khi si lo tiah ka zumh. Kei cu myone dang zong kan i thawh awk a si. Kawlram mi simi paohpaoh cu kanmah le kan zawn cio ah kan i thawh awk bak si ti khi ka zumh ko. Mah cu kan i thawh tik zong ah zei zawn hi dah kei hi ka hmual ngeihnak bik si lai ti khi kan lungfah lung kan ngaihchiat lung i bukbak ti khi si lo lungfim har tein khuika zawn ka um ah hin dah kan dothlennak caah hin hmual ka ngeih bik lai ti ruat bu te hin kan i thawh ding kan i timh ding hi si ti khi ka zumh bak mi si. Cun atuzan caan in re theimi nan dihlak cung zong lungramnak bia chim ka duh ko. Nanmah ruangah hin kan dothlennak hi ruahchannak nganpi kan ngeihnak hi a si. Uh, warning bantuk remind bantuk pek ka van in duh ve mi hna tu cu phunzai sawh hlah u. A ruang cu hi bantuk in Bawipa nih uh, Kawlram lei le hika lei pehtlaitu aa sermi hna hi Pathian nih thluachuah a pekmi Pathian nih aa thimmi hna mi vanṭha nan si ti kei cu tuzan zong han chim ka duh bakmi si. Mah hi rian hi uh, minung tampi nih khin an, an, vai ṭuan an duh ko men lai na Pathian nih nawl an pek hna lo Pathian nih ka hmun te an chiah hna lo ahcun hohmanh nih tuah khawhmi rian khi si atu lio caan te ah hin Bawipa nih uh, Pathian nih kan ram le kan miphun caah an hmanmi hna hi mi vanṭha nan si, mi thluachuak nan si. I phunzai hrimhrim hlah u. Hi kan phunzai hlan ah khin a ka busy tuk ka te nan ti hlan ah khin khi Hakha lei i thingtang le ramtang ah uh, an nunnak a pemi khi a philh awk a si lo. Maw cu ve bantuk cun phaisa a thawhmi kan nih cio zong nih hin kan thawhmi tam tuk a ti hi a ruah zong khi kan ruah ngam an nunnak hmanh pemi um na lak ah kan nih kan ti khawh tawk te phaisa thawh i cu ka khat zong khi a ngam ding khi kan si lo i tan tan cio ding tu kha biapi bik ka ruat ko hna si ti kha na van khal mi lak te zong kan van tenh chih ka van duh mi si tampi ko lo. Lawm tuk hringhran bia kan halmi lungsau tein vun ka le ka lawm tuk in na ka lehmi cung khan nolh chap ding le comment chap ding zong pakhat na um ti lo ta ka zum le ano deuh mi tlangval deuh kal aa timmi cu nun thap in kal aa timmi cu um tho tein pastor zong nih blessing ngah bu tein ti kal u ram ca hin thazaang pe ko cun a tangmi upa sia ngakchia kan sia nu kan sia kan kan chawva kan rianṭuannak a si chawva kan neihmi zeizong vialte kha thazaang dihlak ah ap ko hna usih timi zong kha ka zawn hin sia chan ni tling tein a chim cang mu khan ka vun nolh chap ta i U Bawi nih caan na ka pek ca ka lawm tu U Bawi sinah caan ka vun khiah ṭhan ta rih lai ka lawm. Si ka lawm. Si cun kan team chung khan keimah question ka vun hal hna te khan vun ti ko la a chim hmasa mi paoh nih vun hal hmasa ko hna. Sapu Van Thawng. Pu Bawi keimah vun i tenh ta ve ning law ka hin vai ah tuzan ah kan Zokhua peng ṭhithruainak i kan chairman nih a chimmi ka uar ngaimi cu cakei pi nan hlauh timi biafang kha si. I Zokhua peng hi an tonbia a fiang pahmi nih cun vai ah mirang ṭha ngai an si. Pu Lian Chum tiang nih hin Tibaw min siangpahrang tiang a rak bal. Cucu tonbia ummi si. A tonbia tawi tete ka rel lengmang. E cun keimah ka pa i a upa fa hrual i ummi zong kha amah min cawi in Lian Chum ti an sak ve. Cucu ralṭha ngai min si. Biaknak lei zongah kan pale tampi Reverend Sang Fen te hna an si zongah an min kan chim khawh lomi tampi an um i tuzan an biachim kan ngaih tikah hin vai ah hi tluk ki bia vai khi ka thadam cum bal lo an chimmi ṭha ti hramthawk in ka hin vai ah dongh tiang khan kan chairman nih vun chimmi kha ṭha dih i nan cungah kan i lawm taktak si ti zong kha vun chim kan duh cun pe chantu vialte nan cung zongah kan i lawm taktak si kut vun bengh thluahmah si ka hin sui nih vun chim thluahmah si a vun chim thluahmah mi cung zongah khan kan i lawm taktak si ti kha vun chim ṭhan kan duh hi biahal ding kan duhmi cu ka hin kan pa simi Reverend Kap Thang sinah khan a si a biachimmi kha ka uar ngai i unity hi lungrual hi teinak si timi biafang kha si hi tu vai ah vai tu lio hrawng ah hin kan Laitlang kan Hakha hrawnghrang zong ah hin ralkap hi cu nan tei hna lai lo timi biafang hi um pah rih. Cucu lungdong ngai in ralkap sin ah rian a ṭuanmi hna zong khin um. Cun tenda te hei ti bantuk a si zong ah a zeidang dungzung kai pawl zong khi hi ralkap cu tei awk an ṭha lai lo tiin lungdongh phun i bia chimmi zong khi Laitlang ah cun tam ngai dawh an si rih. Kan Hakha zong ah kan hei theih pah lengmang nak ah a hlei in Hakha cu khuapi si tikah cun ramdang tete zong ah hin mah biafak tete hi ka thei tuk ti lo te na zeimaw caan tete khin a vung chuak lengmang ṭheo. Cucaah cun atu i kan kan nih nih kan i ruahchan bakmi mitno si zongah kan Rungtlang au thawng song Hakha CDF supporting team si zongah kan Chin miphun tam deuh nih kan i ruahchanmi cu hi ralkap hi cu cawlnak ngei bak ti lo ti hin cun kan i ruahchanmi si. A ruang cu zeidang khuadang cu kan chim duh lai lo i kanmah Chinmi ram chung hmanh ah hi bantukin Khrihfabu tiang hna in kan i thawh dih cang i pengtlang kip hna in kan i thawh dih cang i a sang le a veng kip le a khua kip hna in ralkap kan i sarh dih cang hna i hi tluk tiang in mi zeihmanh kan pastor te in si zongah mi zeihmanh din lo bak i hi tluk i tangka in ngaihchia chawva in he tiah barbecue an ruah hnga mi tiang an i sum hna he tiah CBC USA an ti CNFA zongah National Emergency Fund an ti a phun pin hi tluk tiang i miphun nih kan cawlcangh hi kan Chin thawhkehnak zong um bal lo. Cucaah cun hi tluk hi kan dirhmun a si cang caah hin hi hi tei lonak ding hi a um ti maw tiah ka ruahter ngai. Cute cu nangmah lei nih tah zeitindah na vun kan leh hnga ti te kha vun hal tak ka duh mi si. Tampi ka lawm. Keimah ka chimmi parte khan na van ka hal le ka lawm taktak si. Eh, lungrualnak kan ti tikah lungrual hi ṭhat lonak zong lungrual khawh si. Eh, atu lungrualnak kan ti tikah kan chimmi kha vawleicung huap nawn tein kan chim e. Lungrualnak taktak kan ngeih a si ahcun Laimi hi kan thawhkehnak te rak zoh u law. Pin le ka van chim lai mu. Kawl nih cun misa ei bak an kan ruah cu. Zeicahtiah Kawlram mi Kalay hrawng, Kalay Valley hrawng an rak um lio ah khin Kawl pawl an rak tlau lengmang ti si mu. Kawl pawl an rak tlau lengmang i zeidah khi an tlau tiah cun an fanu silole an pa ti bantuk a tlau lengmang hna kha an lu an rak vei an rak thah hna an lu an tan nih khadok an rak lawmh ti si mu. Mi ṭihnung taktak kan rak si lai ni. Eh, mi lu tan bak i khat lei i phor i a lampi tu lawmhpi tu kan rak si. Khati khan Kawl nih an kan celh lo ti kha anmah lawng rak kan ti ngam lo. Sian sobo pawl an rak hrawm hna. An rak i sawm hna i sian sobo pawl nih khan an ti khawh ve hna lo ka te pawl an rak i sawm hna. Kawl he ka te he cun anmah sian pawl he an rak kan thuat tikah cun celh a si ti lo. Atu kale khi a chah taktak mi vanpang bakin Jericho bantukin sian sobu na rak sak tan hna ti si mu. Khakha Laimi kha a hrem tuk hna caah zam Laimi cheukhat cu an chia ṭha hmanh an tan piak dih hna an hnuk tiang an hleh piak hna. Takhan si an celh hna lo cang Laitlang le khan duhsah ten an kai i tuan deuh a rak kai mi pawl khi hlat deuh an va phan ta chunnak mu. Sinain duhsah ten an kai an kai an kai an kai ma kha lungrualnak tlawmpal an han tuah ṭhan i mah an tuah ṭhan an zapi hmanh si lo an rong kir i Kale sian sobo cu he an doh ciami teinak an hmuh. Mah cu pa cu an sorry ka van phial e hnu ah kan chim ṭhan lai. A hei do thluam a tamu ba khan rak tha ve. Chim ka duhmi cu kha ti khan kan tuanbia rak si mi kha he ma tiah kan rak thah hna kan rak vei hna an nu an fanu maw an fapa maw an nu maw an pa maw kan rak thah piak hna kha ti khan kan rak sining kan tuanbia kha zoh tikah hin Pathian nih hin a kan ṭhek zong hi aw hi hna hi mipi sapa ka ser hna si cun mi he an hmaan lai lo mi vialte hi an nawn dih hna lai ti zong in Pathian nih hin a rak kan ṭhek ko lo ti ka thinlung a um e mah kha kha Laitlang lei an hong kai hmanh ah khan dakaw ti Kawl pawl kha thah ding an ngei ti lo i anmah le anmah kha khuakhat le khuakhat kha he lo khua zei hmanh an phan ti lo cu mu atu hmanh ah hin thei ti ko ning law Lai lei in direct in Malay rami khuate lei bak ke lai rami mu khua zei hmanh a phan bal lo mi lo le inn tiva le inn lawng a phan mi khuaruah le Hakha a rak pok mi khuaruah a lo lo E kan thinlung ah hin ram dawtnak kan ti tikah hin mah khua lawnglawng a dawmi kan um. E Mah pengtlang lawng a dawmi kan um. Eh, a sang deuh, a sang deuh, a sang deuh khan tan ding kha kei ka duhnak si ko unity ti ti khan. Sihmanhsehlaw atu tan ah unity kong ka chimmi cu Hakha peng ca kan ka chim ve mi si ko. Hakha peng kan ṭhawn cu Laitlang a ṭhawn bak si. Cun Zokhua peng ca zong ah chim ning law Zokhua peng a ṭhawn cu Hakha ca bak si. Zeicahtiah Hakha i a defense cu Zokhua si. Zokhua kan ṭhawn a si ahcun Hakha ṭhawng. Hakha ṭhawn si ahcun Thantlang peng zong a va ṭhawng i Victoria camp zong kha a va him ko lai. Cucaah lungrualnak kan timi hi teinak nganpi si ko i kan lung aa rual lo si ahcun a chung taktak i lungrualnak kan ngeih lo si ahcun teinak hi kan hmuai lo. Mirang na phungthluk te na ngeih pakhat cu nan chungah hin nanmah lak ah ral nan um lo si ahcun an ti. A leng ral nih hin tei khawh tuk si lo ti si mu. Atu nan chim lengmang bantukin dalan kan chungah dalan kan um lo si ahcun tei kan har ngai lai. Lungrualnak taktak timi cu kha vialte kha a huap mi si. Kanmah chungah ral um lo ahcun leng ral nih hin tei khawh hi a har ngai ngai. I kha van chim ka duh i donghnak te bet ka duh mi cu atu i Satan nih ralṭhatnak te sama khe Olivia Swin he an ruah mi te kha minung he vei bik bik pa nih thawngṭha chim bantuk na chim a ka ti lengmang e nan pin lei ah khuazei hmanh ah kalnak ding le luatnak ding kan ngei lo minung kan si a thi ding bak kan si life on death row thihnak tlangpar ah a dir lo meu ma kan lo i American kan um zong kan thi ko lai Australia kan um zong kan thi ko lai a dang zawt fahnak cu um rih seh kan Texas state lawng bak ah hin kum khat ah minung thong li hrawng accident an thi cu cucaah ral kan dohnak kan thihmi cu a sunglawi bik bak si ka ti thazaang pek ka duh tuk hna a sunglawi taktak mi keimah he ka konglam na ka hal tuk lai lo ralkap nih thalo te zan khuadei bak an rak ka hem mi si lai tlang kum le pastor ka tuan lio ah an thana chung hana kan nan kalpi lai ti tiang an rak ka tuah mi si ko ah in sing sazung ah thlan hnih bak ka rak um eh a fak tuk ka rak tua eh ralkap nan ka hremnak kong ka chim si ahcun nazi pahnih tal lo na ta ka za lai lo ka cu um ko se la mo Kha bantuk kan tuarnak kha zei ruang dah si ti ahcun ram kan rak dawt ca si ko cu. Mi sin zong ah tlun nan duh ko lai nain Amon te pawl siangngakchia an rat ka inn lo kan rak fuk ka ti ko eh. Asinain tlung ko hna seh ka ti ko. He kanmah le kan ti khawhnak cio te khan tan i hmaikal kha kan herh. Khuazei paoh kan um ah thihnak cu kan bat ko. Tlangrai thih te hna cu zoh thiang ai cu pasal ṭha pi maw? Eh, Covid zong tampi kan thi ko lai. Chungtlik zong kan thi ko lai. Zoh thiang ai cu. Pasal ṭha ral ka dohnak caah ram le miphun caah a thi ti cu. Ah, ka lawm taktak. Cu si lo hi kan tlangval cheukhat nungak kong hna hri in a awh te hna kha cu a ka vei vei velh bak ka duh hna an ruak hmanh velh ka duh hna eh ma cu ca cun ram le miphun ca thi cu a sunglawi bik mi thi cio cio zong ah upat kan pek mi hna si te kha ka bia sau ngai ka lawm tuk ka lawm tuk. Mm. Sa kan i lawm tuk tuk ah ka hin kan sia pa na leh mi that tuk ning cu ah vai ah tha tuk ka hin salo kai ka caan ma vel salo pu boy sena caan kan la Se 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 ka lawm. Se cungah nang question hal duh mi hna vun cu vun hal ve hna lo sia cung. Okay, boy, ah caan na van ka pek ka lawm. Siseh, ah tuzan hi Ah, nan biachimmi a ṭhat tuk ah hi a mak bak si. Ka lungthin ka lung kaa hmuih kho taktak si kei hi tu hi. Ai bak in ka lung ve kai hin he nan biachimmi nai kam pa siseh kan sia chan chum hai sia ah chanin thui siseh nan chimmi ṭha kho taktak. Nan cungah hin kan i lawm taktak ti kha van chim ta ka duh i. Question hal lak ah fial ca te van hal ve ko ding lo a tawi fiannak tein kai hin Ah, sia chan chum hei kha van in hal ta ka duh i na van chimmi ti kha kuar tuk i ah teinak zeitindah kan tei lai timi ti kha kan tei lam a tei lo na timi ah khan ah tangka ah cun hriamnam te weapon cun wisdom na ti ka cun te hin Laimi ah hin mifim fimnak mai fim timi ti ah hin Laimi atu lio kan sining ai hin hi hi ka zawn te khan kan chan bau pah ve ma bau lo timi ti ka tampi zong cu na chim lo ngai te kan keimah ka hmuh ngai Laimi ai hin ka zawn te kan chan bau deuh ko rua ten ka ruah i zeitin dah mi hi hi mifim ngai ngai personal in te kan ani ne a hruaitu tha taktak hi pa nih a kan hruai kho vision a ngei a kan kalpi ti hi an um lo tikah kan um lo tikah hin atu zong ah hin a check mi hi kan lo ngai i ka zun te fim mi ngai ngai ti ah hin zeiti phun deuh in dah Laimi huap in ti van cawl ding ah hin nangmah na hmuh khawh tawk in van ka chim van chim kho lo ka lawm ko ha. Eh, siseh law, ka lawm. A fimmi pawl hi hruai an fawi an ti i uk an har an ti. A fim lomi pawl hi hruai an har i uk an fawi an ti i mah kha zei kan ti lai a hmaan ngai. Kawlram khi a fim lomi kan tam tuk caah khin ralkap nih an kan uk khawh lengmang mi khi a si. America bantuk te hna hin ralkap nih hin uknak la hna seh law an fawi lai lo, zan khat zan hnih hmanh an la kho lai lo. An zapi in an doh lai i zei kan ti lai, an tei bak lai. Kannih cu kan poinak cu tlawmpal te kha Kawlram ah khan kan fimnak kan cawnnak zongah khan mah bantukin lungfim lakin kan cawn dingmi paohpaoh kha an rak kan phih tikah khan khi kha bantuk chuak lak i khua a ruat khomi kha kan tlawm tikah duhtawk tein an kan uk khawh lengmang mi hi a si. Cucaah cun kanmah Laimi huap zong in khan mahhi a hong biapi ngai rua tiah ka ruahmi cu uk khawhmi kan si hi khi kha theihhngalhnak lei khan kan bau deuh caah a si ko. I uk fawimi kan si zong hi kha lei khan kan rak bau ruang khan a si. Mah cucun kan i hruai khawh deuh lomi zong hi zeidah a si ti si ahcun vision a ngei ngaimi le khua a ruat kho ngaimi nih an kan timi zong kha minung pakhat pahnih lawng dirkamhtu kan ngeih lengmang tikah khan an ngeih lengmang tikah khan hmai kalpi ding hi a rak har ngai i mah kha kha zawn te ah khan minung pakhat pahnih a rak za lo. Pathum pali a rak za lo. Kan miphun ning bak hin kha bantuk theihhngalhnak hrimhrim zongah hin hi san deuh hrim kan hau, ṭhan deuh hrim kan hau timi kha mah te kha von langhter ta ka duhmi a si. Cucaah cun kan sining zongah khan tlawmpal te van langhter ka duhmi cu Lai lei ah khin lo kan rak thlawhmi kha Namtong le hreitlung le tuhmui mah tia te bak khan kan rak tuah i atu tiang te khin namtong in lo vah le hreitlung in lo tuk le tuhmui hme tein lo thlawh kha kan thleng kho tuk lo. Khi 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 kan sining nih khin khi nih khin a langhter ngaimi cu ngatlaih te hna khi zoh u law kan nih lei khi ngathlei bak chun na tlak kan keng lung kan leh hnu lawng bak nga kan tlaih kho cu mu. Hika lei te pawl kan zoh hna tikah bawm chung te hna sa pakhat an chiah i nga nih a luh hnawh i nga tong le cheng an tlaih ti bantuk khin khi a tuah ning te khan rak thiam tikah khan khatik khan khi fawi tuk in khan thil kha an rak kalpi khawh. Kannih khalei kha kan rak bau ngai. Cucaah cun meithal zong kan sernak hi meithal kan ngeih hna sau bak cu Laimi nih cangah. Sinain khi Lai meithal a hmai lei i zin rawn i pachuk timi te khan kan ta sau tuk te kan ta. Annih Kawl pawl khi an kan tei deuh ko tiah ka ruah tawnmi cu PDF pawl Kawl rawn i um hna zong khi zoh u law ralkap nih an neihmi meithal bak te an zoh an zoh i YouTube in an ngeihmi kha an zoh an zoh i kha bantukin an thu nih an tuahmi in thil an kalpi khawhmi kha a tam ngai. Cucaah cun langhter ka duhmi cu hi lei kap hin hi ṭhan tampi kan hau ko ti hi van leh kan duhmi a si. Ṭhan tampi kan hau ko hi ka dothlennak kong he pehtlai in kha bantuk hriamnam lei zong ah siseh a dangdang lei zong ah hin pei training tampi kan hau, ṭhan tampi kan hau. Hika zawn ah hin kan der bik a si rua tiah ka ruah. Kan i hruai khawh lomi kong zong ah hin CNF CNA kong hi an rak aunak sau tuk cang. Kum 20 30 leng bak te cang. Kan lung a pok bak lo, an kan phok kho bak lo. Kan zapi nawn in. Kan inn hmai a chuah bak kan lau cang i tu hi. E ziah mi te kan lung a pian khan cun kan hmai bak ah khan an rak chuak dih cang. Kan inn le kan lo khan rak duah dih cang. A luan ciami kum hra kum 15 an rak au mi vialte kha tu bak ah khan e ziam hi pastor lila zong mu tu zan ah hin keimah zong ka phe lo. Mah bantuk an rak au hin ka lung a rak piang kho sasai lo. Ka lungthin ah ma cu ti khin ngaih khin ka rak ngaih i an tuanbia ngaih nuam pungsan khin ka rak khi hrawng hin ka rak tang ve ko. Sihmanhsehlaw atu bak ah khan cun kum 30 an aupi mi rak atu ha zapi atu lawng kan fian cu. Cucaah cun kha bantuk theihhngalhnak lei ah khan kan rak bau hrimhrim i chan tampi kan hauhnak te kha mah te cu langhter ka duhmi van chim ka duhmi a si. Tampi ka lawm. Sa sa ka lawm. Nan ka le siselaw a siabawi nangmah sinah caan kan van pek ṭhan ko lai he. Siseh chan sisian chan chan ta bia hal ding na ngai lai maw? Na aw na aw chan chan. Bial ding ngaingai cu ka ngei lo. Natein atu hi tuzaan caan ka hmuhmi hna hi ka theihmi cu an si ko rua ti ka ruah hna ko. Ka hmuh balmi hna an si. Korea minta zon lo pa, cun Brazil minta hna an lo pa, Messi hna an lo pa, hi ti bantuk pawl ka hmuh hna ko. Ka lawmh ngaingai hna. An i dawh, an ṭhawng, an biachim zong a ṭha. Hi tu bantuk kan i ton khawh ṭha ṭha cun biahal ding cu ka nei lem lo. Natein tlawmpal te capo bantuk biatak bantuk question bantuk zei bantuk te van hal ta ka duh ve hna cu tutan ṭhuan ti ṭhuan i ṭhu ah in hodah champion a si lai hi ti bantuk kha van kan hrawmh ve tuah hna selaw caan karlak te kha van kan van kan hrawmh ve hna selaw Zokhua lei hruaitu pa vin hodah si lai timi te kha pakhat ti to caan tawi te van kan hrawmh ve tuah hna selaw ka duh pa. Uh, upa lai champion timi khan vun hal mi ni fian fian hau na ruan tu he. Upa tling lo nih siakap nih khan van kan let sala cun ngakchia deuh sia sia zalo kha pakhat pakhat cio cun hruaitu pa pawl zong nih khan van kan let te to. Zei na bia khat te kha van fian deuh lo. Van vun ta. Nang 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 zong kha Messi kha van chan lo tar cho. Cun siacan hna zong kha World Cup World Cup kong an hal ruat World Cup kong ka van hal pah hna. Kan karlak pi belang lang pi ah. Mah kha zeidah nam van ruah ning cio si hnga te ka van hal bia. Capo World Cup dang pi. World Cup kong ma? World Cup champion Honda Salai kan ti ko. Ah, World Cup he ka zoh thiam thiam, ka zoh thiam lo thiam si ko. Atu tiang ka zoh i an ṭha dih cio ko nain ka zumh pahmi cu France hi ka zumh hna. Messi te hi an ṭha ve ko nain France an ṭha deuh rua ti ka ruah. Tawinak ten maw? Chan chan na thei deuh la. Bik bik pa hi a ka sa tama se deuh in ka mah hna. Oh, caan karlak ah ka hi tan bia ve ko. Mah kha cu tampi chim hau lo Brazil khan si ko lai ko. Brazil. Voi ah mah kong kha cu vun i suai nu cun tam ngai lai. Voi ah voi tu ah tu he tlangval pawl nih an ka sik sual lai. Yang yang kha hai kha. Ha vun vun khan ve cun vun kan sak piak ta ve hau na in ti tu kha yang yang nih vun kan sak piak hmasa ta seh la ma di khan pu siang le kai kan vun toi te te kan vun chim ta ve lai. Yang yang nih vun kan sak piak hmasa seh. Hello, kalom. A World Cup kong khan vun ka hal ve la tak ruah na tin rak hal ve sa ta ka duh nan rak hal lo e. Ka chim lem le lo. Midang bu si te sa na rak sa le mo. Chim le lo ve ko lak lo tung lai ma chu. A kei cu Messi hi ka uar ngai Ronaldo nak zong ka uar deuh. E ka uar tha zong ka pek a zum zong ka zum. E amah ning ah ko lai ta ka ruah. Okay. Okay, hlak rak sa lai zeidah a kan fial timi si lai. Thazang la cu nan sawm hna. Sermi thil hna hi zeihmanh a si. Zungzal nunnak pe khotu an si maw? Nitin kan nunnak ah hin duhdimnak lawng maw kan kawl? Bawipa ca rian sung bik ṭuanvo kan ngei ve. Amen. Zeidah a kan fial? Zumtu nang le kei mi vialte khang an conak hnga Laitlang ding kan si hrim lo. Caan ṭha a um lio ah hin ṭuan cang u sih law kan sining a dihlak in Bawipa nih an pekmi fimthiamnak le rumnak na thil ti khawhnak hna ka sunparnak ca si. Ngam daihnak le lawmhnak laksawng a comi nih cun a sunparter hi kan rian lian bik a si. Zeidah a kan fial? Zumtu nang le kei mi vialte kham an conak hnga Daithlang ding kan si hrim lo. Caan ṭha a um lio ah hin ṭuan cang u sih law kan sining a dihlak in Bawipa nih an pekmi fimthiamnak le rumnak na thil ti khawhnak hna he a sunparnak ca si. Ngam daihnak le lawmhnak laksawng a comi nih cun a sunparter hi kan rian ngan bik a si. A dawtnak cu kan leiba ngan bik a si. Aa lawm tuk Bawipa nih sunparnak cang ko seh. Amen. Kan lawm tuk. Tuzaan he Lalpi pa um lo vak kan thei kho lo Lalpi pa cu sa vak kan theih hna ti. Pu Siang angmah hal na duh mi la si mi um tin. Ah se se lawmhnak kha kan van chim te le loi caan kal ngai ca khan Zokhua peng upa pawl kan i hmuh na thazaang um taktak. Keimah zong trailer ka si vi ti vi tu lawng ka fiang ke man ka tha deuh deuh hruaitu in ra thluahmah lai timi nih khan thazaang tampi vun ka pek ka lawm kan i lawm tuk. Cun kan zohtu hna zong ka te a tlai mi lo natin tampi nih kan zoh rih ca kan tha um taktak ral do mi lawng te nan si kan i lawm timi kha chim lo kum kho ton lo. Ka skip lai ka ti zong nga lo kan view kan zoh mi pawl nih cun kan i lawm tuk timi kha van chim ka duh cun keimah hal kan duhmi cu pastor um, hika in kan pastor Reverend Kap Thang hal kan duh i Laimi Khrihfa kan sinak hi sau ngai cang kum za reng lo kan si. Atu i Laimi kan hmuh khawhmi kan fa kan nau le vialte cu Khrihfa innchungkhar a ṭhangmi an si cun Hakha khua khi chok usalaw kan chawnh khawhmi minung khi Khrihfa family lawng te kan si ko lai. Asinain nihin ni ah zeiruang dah Dalan timi kan miphun hawi simi kan Laimi lila an chiatnak ding an thihnak ding khua khan khawhnak thinlung timi kha kan neih khawh rih timi kha Um hi Khrihfa kan sinak hin zeitluk in nangmah nih Laimi Khrihfa kan sinak hin na lung a hmuih ma timi ti hal kan duh ngai ko. A ruang cu kanmah Hakha CDF lila zong kha kan meithal chiahnak storage arm storage ka ti report kanmah kanmah kan i tuah kan cu dei te bantuk cun ral kan doh zong ah khika maka he cuti cuti nan si ti bantuk report kha Laimi sin lila in a ra ti kha si peng ko. Ralkap lila nih khan kanmah tham cun nan Lai holh zong kan thiam tung lo. Nanmah Laimi lila nih pen in umkalnak kan chimh ko cu ti bantuk hi kan theihmi tam ngai i mah hi zei ruang dah Khrihfa hi tluk a sau ve cangmi Khrihfa nih dalan kan um ri timi ti hin na ruahnak te kan chim piak kho lo cun hi bantuk dalan thinlung he tlau deuh nak deuh ah hin tah zeidah kan tuah khawh tu lio ah hriamnam pahra kan i zalh ko zong ah dalan pakhat kan um ah khan cun mah nih khan a kan chuh khawh dihmi si ṭihnung ngaimi khi si. Na ruahnak te mah te hi vun kan chim piak kho lo ke ma ka vun duh ngai ka lo. Si na van ka hal ka lawm tuk ve. Hi mah kong ah hin Khrihfa Christian point of view in kan zoh ding in na van ka hal caah khan mu. Hi cu Khrihfa an rak si lo caah si ko ka ti. Mah cucu Khrihfa te kan ruat ko hna lai nain mu. Ka chimmi kha miodang an theih piak lo tein. Khrihfa timi church timi hi visible church and invisible church timi um e. Visible church cu kan hmuh khawhmi Khrihfabu khi a si. Khrihfabu khi si ko. Invisible church timi cu hmuh khawh lomi kan thinlung chung i a ummi Khrih i a fa taktak sinak ngeimi pawl kha a si. Atu vei zong ah khin kan Khrihfabu zong ah khin cu bantuk miphun cu phun hnih an um ko lai tiah ka zumh. E zei he dah kan lo tiah cun atu i kan hmuhmi Khrihfabu hi chungah ummi ah hin cun sur kan hlonh tik i nga he hmunthur he nawncek he cun in ei lo sa tete rungrul te bantuk kan tlaih chih lengmang khi mu. Khi bantuk khi atu i kan hmuhmi Khrihfabu chungah hin cun visible church chungah cun um peng ko lai tiah ka ruah. Asinain Pathian mithmuh ah Khrihfabu timi pakhat te lawng um. Cucu a fale taktak simi kan si. Atu bu kan a then leng luangmi hi si loin invisible church timi ah cun Pathian nih a fa taktak sinak a ngeimi hna nunnak kha a si. Mithmuh khawh lomi Khrihfabu kha si. Mah cucu a rak biapi deuh ngaingaimi si kaw. Atu i a tawinak tein kan lehmi kha Pathian fa taktak an rak si lo. Pathian fa taktak sinak nun kha an rak ngei lo. Zeicahtiah Baibal ca nih amah unau hmanh a daw lomi nih cun zeitindah Pathian cu a hngalh khawh lai ti cu mu. Cucaah atu i remnak ka van chimmi zong ah khan biakinn ah nan rat hlan ah hin ka sin ah raithawinak nan rak tuah hlan ah hin ṭha tein khuaruat hmasa u law na rem lomi na hmuh lomi lungrual te nan um lomi nan si nan cakmi um si ahcun rak ka bia rih hlah. Raithawi timi cu biak kha si. Rak ka bia duh rih hlah. Kha pa kha nu kha va nawl hmasa law cu hnu na nawl hnu ra te rak ka bia te ti si mu. Cucaah atu i Khrihfa kan si ko bu dalan kan ummi hi cu Khrihfa an si lo tinak kha pakhatnak te van chim ka duh. Sihmanhsehlaw miphun pakhat tah hin tuanbia kan zoh tikah hin kanmah lawng kan rak si lo. Miphun fate kanmah nak a fa deuh zong ah hin dalan an rak um lengmang. Cucu el awk ṭhalo si. Cucaah zeitindah hihi kan hloh khawh hnga ti ahcun Pathian a thei lomi kha cu Pathian theih lo ning pungsan in kalpi ve hau. Eh, kan khua lei ah khan kei hi Malsawm ka si cu mu. Zokhua peng Malsawm khuami ka si. Eh, kan khua lei te ah khan tahchunhnak ah okay, pakhat hnih te kha an run chuahpi hna. Kawl pawl kha. Ka naupa kha kha bantuk i a tlaitu kha si kaw. Sung le lawi in vei ah cang on fadawt tin an dawt hna i Khatlei na ṭhialpi hna, khatlei na ṭhialpi hna, rawl an pek hna, an chiah hna, an vei hna. Kha bantuk i kan tuah ah khan cun dalan pawl he na nuam tuk lai lo ma ti hi ka ruah. Caah kei cu dalan pawl hi cu vawlei cung nih i an tuah ning bantuk khi mu. Atu tahchunhnak ah vei chung zong hi kan zoh lengmang mi cu khi ISIS pawl nak hmat hin hika i gang pawl hi an zual deuh. Khi Mexican Mexican gang pawl man cum an ram an mah ram ah mu. Zoh awk thalo bak khin dakaw nu te hna bia phuang mi kha Tilan te an ko. ke an an ke te hna an tan hmasa hna. An vei hmuizum pohpia te hna pakhat an tan hna hi. Ah nam hman an si lo. Ti nung tuk makha an tan dih hna an hngawng an tuk hna. Ka kha hmaan an thlak e an thlah. Kha bantuk kan an tuah hna lai ti an ti nain mi kha Khrihfa nih cun pastor nih va tuah hna ti cu kan fial hna lo mu. Asinain a va lo khawhnak ding ca cun ah vei deuh hau dawt cu dalan dawt cu na na ral va do hna ti si ko nain okay dothlennak ah cun a har ngai ngai mi si te ka ruah. Eh mah cu palo kan fial sual hna si le ka ruat thiam lo mu. Eh dalan ca hin cun rian tuan har ngai thla cam piak len zong kha bantuk kha zoom tu in si lo ca khan mu. Thlacam ngah lo ti kha van chim ta ka duh mi si ka lawm ka lawm. Siseh, pastor pa na bia le na ka lung hui tu ka lung si tuk timi te kha lawmhnak van chim ka duh. Uh, pakhat te chan chan te ka van i tan ta lai e. Pakhat te kan hal ve lai tawi te te. Um, kan hnu lei zong kan voi khat hika live in ka rak chim bal cang e. Uh, kan Laimi kong hi tahchunhnak ah Korean ka hawile pawl mino te hna ka chimh hna cun mitthli he a tla kho. Cun uh, miphun nang hei te ko ning la mu. Uh, asinain Laimi kan fale ka zoh hna an mitthli tlami hi ka hmu tuk hna lo. Yang yang te pawl thi he ah te khan timi ta bom jet fighter kan he kan nau len ka hna an thi hna he tiah vun chim hna usilo an mitthli tla ding hi kei cu ka thei rih hna lo mi he nang man nih Laimi mino thinlung ah hin uh, zeitluk in dah zei kan ti tutan ral kan dohnak hi ti generation uh, Z kan ti ma generation Z kan timi pawl Kawlram minung nunnak kan nau le pawl nih pek cuahmah lio ah kanmah Laimi ram ṭha phan ve mi education lei zong ah sang bak ve mi in si ko na tin uh, zei kan ti lai tu tiang hi keimah cu ka chim peng rih uh, an i telnak hi ka lung khi a hmui rih lo i mah te zeitin na hmuh ning si timi te nangmah na hmuh ning te kan fanau le mino ṭanpi nak kan ti tikah mino si kan thei ko sinain tampi an tuah khomi khi um i hi nak in fak deuh zeitin dah kan ṭanpi hnga timi te hi nang mino ah tampi ṭuan mi ni sa hin na hmuh ning te kan hal ve ka lawm. Eh, siseh, pa siang ka lawm ko. Uh, mino hi atu bantuk i uh, a ngaihchiami, a lungfakmi pawl khi uh, titi kan hei cuanh khawhmi hna cu Lai lei he pehtlaihnak ṭha te ngeimi kan ti lai cu te. Lai lei khi hika hmun ah an an pum cu um ko nain Lai lei ah khin an lungthin zeimawzat tal cu um rihmi pawl, Lai lei he pehtlaihnak ṭha deuhmi ngeimi pawl khi an lung zong a fak deuh. Khi lungfah a hmangmi pawl khi ram le miphun ca zong ah khin an i pumpe deuh ti khi uh, minung umtuning zong ah tu kan kan fale kan nau le umtuning zong ah khin si. Mah khi a vun i pehtlaimi cu kei cu nu le pa zong hi kan si tiah ka ruat. I nu le pa nih hin Lai lei dawtnak lungthin ṭha tein a ngeimi miphun le ram zeitluk in a biapit timi ṭha tein uh, fale cawnpiak a hmangmi khi bantuk biapi a ruat vemi kan fale khi cu an khuaruah ning le kan miphun le kan ram an hmuh ning khi a dang deuh hrim ko ti khi ka zumh. Keimah zong nih ma cu cu ka si khawh chung te ka fale an ngakchia rih caah khin tuah kaa zuammi te khi a si. I Lai lei ah kan va tlung i cu ahcun kan hnulei zong ah khan vei ah kanmah pahnih pi lawng bia kan ruah zong ka chim cangmi te cu Lai lei kan va tlung i ka fapa kum nga pa Bik Bik Chan Cung Bik Thui he kan tlung i Kawlram lei in motor in kan tlung i Lai tlang border kan phak bak ah khin motor driver pa kha ka dir ta zaangfahnak te van kan dir piak ta te ka ti ka fapa cu ka hruai i kha fa Mahika ram hin Mahika i lung an tarnak in chaklei paohpaoh hi na ram si ka ti. Mah hi na ram hi uh, hohmanh nih chuh lo dingmi ram. This is your land ka ti. Mah cu a ruang cu Laitlang Lairam te kan timi khi mi nih an kan ṭhenhmi khi si lo. Pathian nih a rak kan pekmi ram si tikah mah kha bantuk thil fa tete kan cawnpiakmi hna khi kan fale nunnak khin a tampi rian a ṭuan ti khi keimah zong nih ka fapa atu kum hra si cang i kum hra simi cung khin ka hmuh ko. Ka chim duhmi te cu nu le pa zong hi zeitluk in dah kan miphun le kan ram dawtnak kong ah khin kan biapit ti khi si. Tahchunhnak ahcun atu hi tluk i buai cur i kan um lio atu bantuk i kan fale kan naule tete nih an nunnak an thap lio ah nu le pa nih an ngaihchiatnak zong a langhter ve lomi cun phaisa thawh i ti zongah a pia khat hmanh a thawh ve lomi fale kha zeitik hmanh ah kha bantuk minung kha kan miphun le kan ram a dawtu cu an si kho bak ve lai lo. An nu le an pa a thawk tiah ka ruat kha kha ma cu caah cun nu le pa zong nih hi hi biatak tein ruah ve cun hi pawl zong kanmah pastor te rian zong a si ve tiah ka ruah ko. Kan luat ve hlei lo. Kan fale kan nau le a thei lomi hna kha zeitin dah educated deuh an si lai, hi lei kong ah hin zeitluk in dah kan ram le kan miphun hi dawt i herh ti zong khi Khrihfabu lei khin te khi bantuk zong khi kan ṭan cu a hau ngai rua ti khi ka ruat te. I Africa lei ah khin an an Africa lei zong khi hi bantuk revolution khi a tuahmi khi an um pah tawn lengmang i khi khi hna tuanbia kan zoh tik zong ah kan hmuhmi te cu a ral anmah hika lei a phan ciami hna zong nih khin revolution khika lei an tuahmi pawl khi an zoh sawh hna, an va tlun hnawh bak hna i khika zawn ah khi an nunnak an va pek ve bak i hika US nih an tlun hnawh cang hna khin cun mipi lungthawh ning hrimhrim kha a dang cu. Tahchunhnak ah atu US ah hin minung pahnih thum va tlung hna seh law US i kan fale kan naule nih hin an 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 thawhkehnak an ram bak ah an nunnak va pe seh an thisen va luang seh law mipi kan lungthin le kan hmuh ning le kan thinhun ning le kan thathawh ning cu a dang hrimhrim lai. Mah cucu kan fale kan naule an biapitnak bak kha a si. Mah cucaah cun atu zong van nolh ṭhan ka duh komi cu kanmah lawng hi atu hin a thawkmi kan si lo. Kan hlan ah African pawl minung tampi khi an an ram ah an nunnak an pek i khan nih khan teinak a chuahpi bak ve hna. Cuahcun ramdang a phanmi hi kan phaisa lawng a za lo, kan nunnak zong thap bak a hau ve timi khi i na van ka hal duhmi te kha zeitin dah ti na hmuh ti si tikah khan nu le pa zong kan hau bak, Khrihfabu zong, chungkhar le Khrihfabu kha ke hi bantuk ahcun tuanvo nganpi kan ngei ti kha ka phit khawhmi te si te ka lawm. Siseh, ka lawm tuk. Atu bantuk na bialehnak kha atu tiang ah ka theih bal lomi si. Cun keimah zong ka rak i palh deuh rua ka ti lai ma cu hlan ah ka rak kalpi mi hi ramleng ummi cu tlung duh hlah a sui zong na vun halmi kha hmasa te. Khika khan phaisa kha kan har tuk lung khan phaisa kan har tuk ca khan meithal le kuan kan neih lo lung khan tlun a timi tampi ka sin ah hin tlun ka duh timi an um i tlung duh hlah ma nak rian tuan u thlakada dollar thong khat hlu pe u ti deuh khan ka rak kal le atu na vun chim ning kha si ah khan cun Khrihfabu pakhat cio pakhat cio ah recruit bantukin CDF ralkap tla kho mi an um ti bantuk hrawnghrang hmanh in vun kalpi i ma kha CBC USA chung ummi Khrihfabu kip hmanh khin bu khat ah pakhat pahnih hrawng a pe kho mi an um ti hrawnghrang vun kal ahcun effective si ngai ding ka vun ruah i ka lawm taktak ka lawm Pu Bawi tang bak vun pa siseh siachan ka lawm. Siseh uh, a sui tukha midnight tiang kan in hngah hna lai rak ti rih na vun ti si ko. Zeitin midnight hna cu kan vun phan cang lai si ko tu hi update ding hna um lai mu. Um, ti tuan deuh kan chim bantuk khan midnight tiang kan in hngah hna lai kan ti. Atu hi midnight dinnak ah minute 12 aa duh i Thazaang rak chuah rih ko ti ka vun nolh ṭhan rih lai. E caan ka lak atu ah minung pahnih update ding te ka rak ngei i ka rak update lai i pakhatnak cun David Biakam zakhat na cung kan i lawm tuk hringhran David Biakam zakhat cun a pahnihnak ah Kelly Cerchin Tial 50 Kelly Cerchin Tial 50 nan cung kan i lawm tuk hringhran. I minute 12 te tang tu viewer zong cu kan nei rih ko i a kan zohtu zong tampi nan um rih ko. I nan thazaang rak chuah rih ko u. Cun ka zawn hin Zokhua peng kan pastor te kan upa te zong nan khua group Viber group le Facebook group zong ka khan Hleini chungah te rih ko lo. Te zong kha biapar ka vun pe ta kan lawm tuk hringhran. Mah te kha ka update mi cu seh. Seh. Kan vun tling deng mang i tu kha bia hal ding vun tuak ahcun hal ding kan nei thluahmah kho ko e. Kei he bia ka hal rih. Ruan hal lo tu he pakhat te a tawi te lawng seh law. Minute 12 a tlum ding te. CCN nih khan Buchok Thunman na interview an rak tuah lio ah khan pinlung pinlung in nan dih kho bal lo e a dih kho bal lo e. Lai Laimi cu Min Aung Hlaing ton ding hmanh ah khan khe appointment va la le zeicen ko dah nan va ṭan si lai. Hriam a ngeimi hriamtlai cu an zawt hmanh ah amah tu nih sanpio a va dangh hna ti kha si kaw. Atu he Dr. Chan Chiu Hei kha tuan deuh ṭhawnnak kong na vun chim tik ah khan tu Laimi kan dirhmun ha tu he sanpio hei hna cu pek khawh ding dirhmun kan phan deng cang ma kan phak khawhnak ding ah hin tah tuan deuh na vun chimmi pawl ah khan ramleng lawng cu ma an kan rinh lamang ko lai ram chung lei tah zeitin dah biacah na vun duhmi hna um kho ma sanpio cu an kan pe deng cang ve tiah na ruat ma tu he tin dah kan thazaang um tu ning dan hi. Si mah khakha Kawlram nih Wah te pawl anmah AA te pawl an sining bak khan a chim ve mi a si tikah khan a hmaan ngai. I CNF CNA zong nih an rak chim lengmang ko mi cu kannih kha cabuai cungah ral kan do lai cabuai cung in timi kha an rak ti lengmang i atu ah khan cun a si ti lo tiah an ti ve ṭhan i U Cho Htun Myat Nai a chimmi kha khi a hmaan ngai ko ti cohlan awk a si ko tiah khai cu ka ruah ko. Atu kan dirhmun ah hin zeitluk dah kan si cang timi tu kha cu fiangfai in cun ka thei kho lai lo nain khi a minung in cun kan thazaang cu tampi aa thleng cang ti cu ka hmuh tiah ka ruah ve. Sihmanhsehlaw kan i tlaihmi hriamnam lei ah khan zeitluk in dah kan si timi kha mah khakha zawn te kha le hi kan training pawl kha zeitluk dah kan si timi kha kha hna pawl kha von zoh chih a hau i kan dirhmun hi a dang he chia khan cun tu AA te hna bantuk WA te hna bantuk KNU KIA te hna he van tahchun ah khan cun kan kan delpa rih men ko lai ti hi pei ka zumh ko kan delpa rih men ko lai sihmanhsehlaw a ṭhat venak pakhat te cu zeidah a si ti siah cun kannih hi caan tawite chungah hi tluk hmanh kan i sersiam khawh si si khan cun anmah bantuk khin caan sau nawn khi kan lung a hong fim hnu in caan sau nawn kan hun kal ah khan cun kum li kum nga kum li kum nga si lo hmanh ah kum hnih kum thum ah cun kan zawt ah sanpiuh pekmi dirhmun kan phan ve cang ko lai ti ka zumh ko. Kum hnih kum thum mu kan lung a pian a tawi tuk rih cu kan nih cu pastor te hmanh kan lung pian kum chom thum cung kan lung piang lo cu atu lawng bak rak kan lung pian ve cu mah kha si tikah kum khat kum hnih ah hin cun pei sanpiuh pekmi dirhmun kan phan bak ko lai ti ka zumh bak ko. Mah te cu van chim ka duhmi van leh ka duhmi si atu kan dirhmun tein cun sanpiuh pekmi kan si rih lo hmanh ah kum hnih kum thum bak ahcun kum hnih hrawnghrang ah khan cun dirhmun kan phan bak ko lai ti cu ka zumh bak ko ti kha van chim ka duhmi van in det ko ning law ka lawm. Siseh, se se kha Laimi unau pawl ṭang ko hna seh sanpiu an rak kan pek deng mang te ve cang tu he. Tu cu tlangval pawl an min ku thaw sual lai lo ka hin Thai nih ha vun kan sak piak lai. Cucu tuzan kan donghnak si ko lai ti kha vun chim ka duh. Donghnak ah pakhat nih thlan vun kan cawm piak te lai Thai nih tlangval pawl mi ku thawtnak ah ha vun kan sak piak ta seh. Siseh ka lawm tuk. Siapa ti dan takin mitkuh thawtnak ah kan thiam maw thiam lo maw van sa ve ko ne ning. Chuahchan a ngeimi timi hla si lai. Hi vawlei ah fim le thiamnak a ngei lomi ka si caah thinlung kuai tawn chuahchan ngei lo nun man ngei lo mi zoh hngar in nun caan ka hman aw ka Bawi Jesuh aw zei ah hen lei ah hin ka sem thinlung kuai le mi. chungah zeizong ka si a ti. Hallelujah. Hi vawlei ah suingun chawva inn lo ṭha ngeih khawh lo ruangah ka ṭap tawn. Chuahchan ngei lo, nun man ngei lo, mi zoh hawi hngar in nun caan ka hmang. Aw ka Bawi Jesuh, aw zei ah hen lei ah hin ka sing. Thinlung kuai le mitthli tla in ka ṭah lio ah ka Bawipa Jesuh i aw nem te cu ka thei. Ṭap ti hlah law maw ka fa dawt, kei hi nang ca zeizong ah zeizong ka si a ti. Hallelujah. Hi vawlei ah ni le puan ṭha ei le din nei khawh lo ruangah ka ṭap tawn e. Chuahchan ngei lo, nun man ngei lo, mi zoh hawi hngar in nun caan ka hmang. Aw ka Bawi Jesuh, aw zei ah hen lei ah hin ka sem. Thinlung kuai le mitthli tla in ka ṭah lio ah ka Bawipa Jesuh i aw nem te cu ka thei. Ṭap ti hlah law maw ka fa dawt, kei hi nang ca zeizong ah zeizong ka si a ti. Hallelujah. Hi vawlei ah bawi le uktu ṭhutdenh sang ah ṭhut khawh lo ruangah ka ṭap tawn. Chuahchan ngei lo, nun man ngei lo, mi zoh hawi hngar in nun caan ka hmang. Aw ka Bawi Jesuh, aw zei ah hen lei ah hin ka sem. Thinlung kuai le mitthli tla in ka ṭah lio ah ka Bawipa Jesuh i aw nem te cu ka thei. Ṭap ti hlah law maw ka fa dawt, kei hi nang ca zeizong ah zeizong ka si a ti. Hallelujah. Oh, ngaihchiatnak puan lo hong piaktu Jesuh, ka lunglawmhnak sifah le rethei a ka philhtertu ka lunglawmhnak sifah le rethei a ka philhtertu ka lunglawmhnak si Bawi ṭha a si. Jesuh i aw nem te cu ka thei. Ṭap ti hlah law maw ka fa dawt, kei hi nang ca zeizong ah zeizong ka si a ti. Hallelujah. zeizong ka si a pi. Hallelujah. Ah, tlangval lawng hlah patung zong ka mit ku tho lai. Ṭha tuk, ṭha tuk. Kan i lawm tuk. Ah, kha a si. Tu he midnight bak si ko. Ko phen thiam lo thiam lo update na ngai ma ngai lo ko vin thiam tu la tin si. Ah, update cu kha cu ko eh. Lengmang dam hi a si hi tangka hi minute 12 a duh zongah hin a au lengmang ko hnga ti nan ti hnga na tein mah minute 12 tangmi te ka au ruangah khan tucu Pu Khamh Cung Nawl nih pumlen in ti 50 a va kan hlut mah ti rak update mi si kan zapi nih pei bang na kan lunglawmhnak langhter hna usih. Hi hi zei zei ruang ah dah mah cu a biapi te fang hra te fang 20 te 50 te 60 te zong hi kan au i kan duh te sia cu mi hi hi 50 nih hin kuan hi buaktlak in 15 te zun 15 hrawng cawk kho uniform te ala zun khat a cawk kho ma kha kan ralkap pawl nan herh tuk mi si ma ruangah te khan kan au lengmang mi si atu zan i tangka a kan hlutu vialte nan cungah kan i lawm tuk hringhran a kan zohtu vialte nan cungah kan i lawm kan pastor te kan upa te bia nan chimmi vialte a ṭha tuk hringhran atu live hi atu zan lawng hi dih lo thaizing kiptu lei tha cang la kan duh paoh hin ngaih awk ah ṭha mi si dih Teruang tukah zong hin the power of unity the cause of freedom siseh cun ral kan tei khawhnak caah zeidah a phi pathum ti ral kan tei khawhnak ding caah zeidah a herh timi fiang tuk in kan pastor te cun ka zawn hin ka u pawl zong nih thazaang peknak ṭha te an chim ka zong ka pa zong nih thazaang peknak ṭha te an kan chimmi pawl hi atu zan lawng hin a dih hrimhrim lo a hnu zong a ngeih ṭhan lengmang i thazaang lak ṭhan khawhnak bia pawl an si mah ca hin kan i lawm tuk hringhran ko i tangka cu mah te kha tu zan caan ah 12 tiang kan ti i 12 tiang kan update kho mi cu si e ka lawm tuk hringhran ka lawm hi u bawi sinah caan ka rak pek lai ka lawm u bawi. A si kan i lawm. Lai khal pa kha na comment kan fiang deuh lo i na fian deuh lo mi cu pumpak tun rak kan chawn te law tuzan na leh awk ṭha deuh lo tiah ka han ka vun in leh e vei ah ka han ZAO kan chairman kha siherhnak te tlawmpal te lawmhnak va chim caan tawi te ka vun la ta lai te amah donghnak kun si lai AO kan chairman kan vun sawm ta lai. Siseh, caan tek vun hal hna vun ka pek ṭhan ca lunglawmhnak tampi ka nei. I tuzaan kha lunglawmhnak chim loin vun dihter ding kha a paam tuk ka vun ti ruang khan caan te kha ka vun lak tak nak si te kha a vun chim ta ka duh. Tuzaan ai ka u siang zong a pu siang kong na cung hrimhrim ah kan i lawm tuk. Na tha der hrimhrim hlah. Kanmah zoh ka peng zong nih kan in dirkap bak ko hna. Atu zong atu zan zong kha a zil a lut mi tete a vun tlawm ruangah nan tha chia hrimhrim hlah. A ruang cu kan nih a peng lei in na kan Tlawm lo tlawm lo tam tuk tam tuk. Kan vun kan vun i kholh cuahmah e a khua in kan tan cuahmah e kan i lim cuahmah a si. E kanmah khua zong tu kan i lim bak hrawng vun si mah ruang te khan atu bak kholh kan nam na e mah e vun thawh nolh ṭhan ding kha tlawmpal te vun har deuh caah a si. Tam tuk Atu zan a hmun ah man law vaya kan OC upa Pu Ni Siang Mang sin in thong hlei nga kha kan rak pek cang i Zo khua peng nih thong 20 kan rak thawhmi zong kha nan kan thawhmi chung um cang ko timi te zong kha Lawmnak beng tau seh dollar $20,000. Ah rauh hlan zong ah dang te zong kan cawl cuahmah i update kan rak tuah ṭhan ko hna lai. Kan in dirkamh hna nan tha chia hrimhrim hlah nan kan hruainak cung kan i lawm tuk cun tuzan Zo khua peng nai ne kan serpiak mi ko nan kan far le tete ka tha i siseh yang yang siseh susui siseh ta tha tha na kan bawmh i kan i lawm taktak kan miphun dothlennak a teinak kan hmuh khawhnak hnga ding ca Bawipa nih in hmang chin ko hna seh ti kha tuzan ka mun chim tak te ka duh cun kan pastor te pathum sia chan te pahnih le ka sia kap le kan u Zin Hin nan cung zongah kan i lawm i hlasaknak kan bawmtu Lydia Zing na cung zong kan i lawm i a kan chuahtak cangtu kan umawi mamawi cung zong khan kan vun i lawm tuk ti te kha ka hmun te ah vun chim ta ka vun duh i Bawipa nih thluachuahnak an pe ko na seh lunglawmhnak tampi ka nei. Kan i lawm tuk tuzan caan nazi 12 lonh deuh tiang mi tampi nih nan kan zoh i kan i lawm. Uh, ZAO nan cungah kan i lawm ti kha vun nolh ṭhan ta rih ko selaw cun kanmah Rungtlang au thawng kan team Kan hawile nan cung zong kan i lawmh. A hleice in mino tete a simi Sui le Iang Iang zong tu tiang te kan ṭhutpi kan i lawm tuk ti kha lawmhnak te vun chim ta ve ka duh. Tuzaan kan lai cu mah vial hin kan hun ngol lai i hmai zarh ningani le zarhpini ah kan i tong ṭhan hna lai ti te kha vun chim kan duh. Kan donghnak ah ka hin Reverend Chan Hnin Thuai nih thla vun kan campiak lai cucu tuzaan kan lai donghnak si lai ti kha vun chim ka duh. Thlacam hna usih. Dawtu Pathian, tuzaan ah nunnak damnak na kan pekmi te hi kan ram le kan miphun ca kan hman khawh ṭhan caan na cung kan i lawm na min thiang kan in thangṭhat ko. Tuzaan caan i kan ruahmi vialte hi uknak ṭhalo kan dohnak ah nangmah nih thazaang kan hmuhnak ca kan thluachuahnak kan pek piak law Bawipa kan ralkap vialte zong nangmah nih kan huhphenh piak hna law an hnulei in a dirkamhmi hna mipi vialte zong nangmah nih thazaang ṭhawnnak kan pe rih ko. Hi ral kan tukmi hi nangmah nih Bawipa thluachuahnak kan pek piak hram law a rauh hlan te ah kan dih khawh i kan tei khawh nakhnga ding ca zong zaangfah kan in nawl ko. Kan chim kan relmi chung le kan tuaktanmi chungah hin na duh lo ning a um sual siah cun nangmah tu nih kan ngaithiam hram law na lung a tlingmi um si zong nangmah nih thlua kan chuahpiak law kan ram le kan miphun luatnak ca hrimhrim ah thlua kan chuahpiak ko. A re theimi na fanu na fapa vialte hna an cungah na thluachuahnak tlung ko seh. Nangmah min te thluachuahnak kan pek hna. Kan miphun le kan ram nangmah kut thiang chung kan in pek ṭhan. Jesuh min lawng bochan lunglawm ten thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Amen. Siang bia in kan tei lai tin kan dong tang ring lai dan cu. Ah, lawm thau, lawm thau, nan dihlak cung na lawm tuk. Bye bye.